Santone Plus Herbal Capsule, ang pinaghalong sangkap ng Queen of all Vegetable at Queen of all Fruits na Moringa oleifera at mangosteen, isang powerful combination ng prutas at gulay na may parehong taglay na napakataas na anti-inflammatory properties, anti-tumor, antibacterial, phytonutrients, vitamins, mineral na kailangan ng ating katawan para maiwasang tubuan ng bukol, maiwasan ang inflammatory disease at iba pa. Santone Plus Herbal Capsule na katutulong na ma-maintain ang kalusugan at maiwasan ang mga karamdaman. FDA approved. Mabibili sa mga butika. Flu, osteoporosis, cancer. Just to name a few. If your body's not getting enough sunlight, it weakens you. Your immune system can't keep up with the diseases the world is facing. But you don't have to worry, cause here comes Premium D3 Coffee Mix with steviol glycosides, mangosteen, and vitamin D3. Essential in keeping the body physically, mentally, and emotionally healthy. Get Premium D3 Coffee Mix at your nearest leading pharmacy today and experience the power of the sun in a cup. Matamlay ba lagi ang katawan after kumain dahil kulang ka sa fiber at malakas sa puting kanin? Mag-Santone Gold Herbal Tea, ang herbal tea na may malunggay na puno sa fiber at mas mataas sa mga nutrients. Turmeric na may taglay na anti-inflammatory properties at cinnamon bark na tumutulong sa pagbalanse ng asukal sa katawan. Santone Gold Herbal Tea, iwasan ang panghihina ng katawan dahil sa kakulangan ng nutrients at unti-unting pagtaas ng blood sugar. Santone Gold Herbal Tea. Mabibili sa mga butika. Padayat na ko buwas ah. XFM. Katropa mo! Exciting! Mga katropa, exciting dito! XFM, katropa mo! Ang nangungunang radyong pinapakinggan nyo. Mga katropa kami nang bahala sa inyo. Sagot na namin ang kulitan at tawanan na palagi sa balita't kaalaman. Butenga ang ngiti mo, exciting dito. Saan man sulok ng mundo, kami ang katropa mo. Katropa mo, katropa ko, XFM. Katropa ng lahat, katropa ng bawat Pilipino. Katropa mo, katropa ko, XFM. Katropa ng lahat, katropa ng bawat Pilipino. Katropa mo, katropa ko, XFM. Katropa ng lahat, katropa ng bawat Pilipino. Katropa mo, katropa ko, XFM. Katropa ng lahat, katropa ng bawat Pilipino. XFM. Mga katropa, exciting! XFM. XFM. Vibration. I just feel it all the time. Oras sa XFM 100.7 Iloilo, alas 7:30. Mayong aga sa inyo tanan, mga suki naton nga matag paramati diri sa XFM 100.7 Iloilo. Nagapalayag na ang palatuntunan Bullseye. It's a Thursday, Huwebes, sa ato sa ring pagparagad. Today is July 23, 2026. Nagaguom-guom dari karon sa palibot sa syudad, labi na gid sa makit-anta dari sa Broadcast Center sang XFM Iloilo sa Villa Consolacion, Barangay Tabok Suba, Haro, Iloilo City. Ina mga abyan, hindi man direkta kita ang apektado dari sang bagyo nga nakasulod na sa Philippine Area of Responsibility, pero there's a big possibility nga makalandfall ini somewhere dito sa Catanduanes area kung iya sining mag-steady fall sa iya sining direksyon nga ginasunod karon. So posible mag-cross ini sa upper portion sang Central Luzon. Magi dari sa Catanduanes, pero kung lumiko, base kung igo dari mga Ilocos Norte, pagkantukas Cagayan. So hibalon ta ang latest update sa pag-asa, bangod man kay may bagyo kitang inabantayan. Sama naga pinamangkot niya gagaulan man. Actually, it's a rainy season dari karon niya sa atong Pilipinas. Dinigid man ni
mahambal naton nga katingarahan nga magaulan bangod kay ti rainy season. Pero may naga-influence ning bad weather condition amo ning bagyo within our Philippine area of responsibility. Sa linya upod ta sa sinematinaw ng pag-asa for the latest weather update, hibaloon ta ang sitwasyon sang aton sining panahon. Kamusta ba lang ato sining weather condition? XFM Weather Update. Weather Update. Sa linya upod ta si Engineer Charlie Depra sa Pag-asa Iloilo. Engineer Charlie, si katropang Joe Salbania sa XFM Iloilo. Good morning. Yes sir, may aga sa tarang nga tagpalamatit ng XFM. Yari pinaka-uli nga nakasang tarang pero nga at daw. Uli 23, Mila 26. Alas 4 ka na sa aga, uli na si Prata ng Centros ng tropical depression nga si 𝐒𝐄𝐍𝐶 na bulo basa base sa tarang nga available data. Yan sa 950 km na sidangan sa Central Luzon. May kabasogon nga hangin, magalabot sa 45 km per hora malapit sa sentro. May pagmadlos naman magalabot sa 55 km per hora. Magahulag pa nakatungdan, may nakatungdan sa 20 km per hora. Southwest sponsor naman nagapikto sa Mindanao ang western section ng Southern Luzon, Cagayan, Visayas. Mga sininga sistema ang kawasan Visayas, partikular na sila sa 𝐒𝐿ILO para yan maka-experience sa mga magalumon niya kalangitan. May mga scattered o conductor sa mga pagulan pagpagilat sa tubig dala sining Southwest monsoon. May inatugtog makasarangan naman niya hangin, magaling na bagatan ng atungdan pa na bagatan, magadalas ang makanay tugtog makasarangan niya pagbalot sa karagatan. At naman sa atong temperatura, nasa 24 of 32 sa degrees centigrado. At daw nag-butla ka na 5:37 sa aga, pagkatunod alas 6:16 sa hapon. Kaya mo na pinakauling na pagkamparaw, hindi ka sa Iloilo Pag-asa, Charlie Depra. Engineer Charlie, may posibilidad nga makalandfall ining bagyo nga si 𝐒𝐄𝐍𝐶. Yes, so nasan pagkapasiyan ng yating nga forecast structure, possible ini landfall sa may vicinity ng Babuyan Island, buwas sa hapon o kung gabi. Bottom balon dito sa extreme northern Luzon, Babuyan Island, Engineer Charlie? Yes, sir. Tama. Okay. Pero there is aton ang bagyo nga ini, amo ning reason sa pagulan-ulan ta dari, Engineer Charlie? Yes, ang rason ko nga may mga pag-ulan dito sa may Western Visayas, bangod ini sa southwest monsoon o kung nakabagat nga padayon niya gina-enhance sa tropical depression. Okay. Mga inyo sining forecast, mga sa San-o ining maka-experience kita sa pagulan-ulan or San-o kita may experience most likely sang improved weather condition deriya sa Iloilo and Panay Island? Possible sir, mga next week pa. Until weekend nato na expect natin mga namulong pa ito mga 5 bisa makagawa na din sa po ang pag. Okay. With that time, Charlie, salamat. Good morning sa inyo dari sa Pag-asa. Welcome sir, mga sa liwan. There you are, latest weather update to para Pag-asa Iloilo. We have Engineer Charlie Depra Bagulanggid. XFM Weather Update. Weather Update. Ang bagyo nga si 𝐒𝐄𝐍𝐶 malandfall posible dito sa Babuyan Island. Sa babaw na Giniyas, Batanes. Insursinis sa tip of northern Luzon. Hindi gani sa guro makalandfall sa may Catanduanes area. Ang Catanduanes, sabi nagsipak na katropang Alex, that's an island province ang Catanduanes. So hindi sa posible makalandfall da. Pero basi mahagip no sa iya sining wind band kag rain band ang Catanduanes area. Pero magadiretso dito sa tip of northern Luzon and most likely ang iya sining direksyon basi umigo sa Babuyan Island. It's 7:35 sa ato sa ring pagparagad. That's why nga nagaulan diri sa aton pero dako nga naga-effect amo ini natawag nga hangin habagat or the southwest monsoon. So we can experience improved weather condition by next week pa. Ti Huwebes kita subong ba, mantos kita sinika. Ay masuksok naman kita sinisang daw linukwan sang kuring bayo mo. Kaya nga, kung hindi bala mamalang bayo mo, kung labhan mo bala, kapin pa kung hindi mo masipot ang habon kung kaysa bala, bukal-bukal pa mo, insakto na ni, halay ko lang. Pagkatapos, isok-sok mo ng waygid bala mainitan, ay lugar kabalason, daw linukwan sang kuringkag. Sa ato sa ring mga kauturan, so programahan nyo na nga daan ang inyo sa ring mga buluhaton, sa ring weekend, chimpo ina sang number 1, pagpanglaba, kag pagpanglimpyo sang balay. Amo ng schedule, kalabanan sa may mga pamilya. Ti sa may mga soltiro yak dalaga kadro pang Alex, ti schedule sang date
Diba? Pero ti limitadong lugar nga ma-data ninyo sini, bangod man kay most likely weekend ta mangin maulanon na. 7:37 sa ato sa nga pagparagad sa palatuntunan Bullseye. Sa mga kauturan ta pwede ka mo kapasakop sa ato sa nga pagparagad. Una sa tanan, i-like kag i-share ang ato sa nga Facebook post. Pagkatapos, kung gusto niyo mag-comment sa mga issues nga aton ginadala, may palabot ka mo dali nga mga information, pwede niyo na i-PM ato sa nga Facebook page. Ang Facebook page ta XFM Radio Patrol Iloilo. O ni gani i-comment sa ato sa nga live stream. Dari sa ato sa nga pagparagad sa palatuntunan Bullseye. Kamustang taga Negros Island region? Maulanon man sa inyo? Amo man sa taga Guimaras bala? Most likely lalang tawon lang Guimaras. Mo lang kita sinisang klima. How about dira sa Antique, sa Rojas, kag sa Capiz, and sa Aklan? May mga lugar na ya dito ya sa Antique, ya katropang Alex sa San Jose Antique, ya do ginabaha na to how? Why pa kita matumok sinasang Bagyo? In short, ladies and gentlemen, there's a big possibility nga kung mamungan kita darik Bagyo bala, bisan mamalidpid lang kung sige-sigihon sa pagulan, may tatlok adlaw nga sige-sige nga ulan, laban-laban kay katropang Alex, matubog gigitas baha mo. Why pa naton matestingan na mga pinalhit-palhit nga mga flood control projects diri sa ato sa siyudad kung bala mangin responsive sa baha, ining flash flood. If in case, why pa? Baw, hindi taman pagpangamuyon nga testingan kita dari Blao. Okay man ang may bagyo. Hindi lang kita kung tani dari mamungan. Okay man ang may ulan. Hindi lang tatani pagbahaon. Do kabudlay nga pangayo ni nga to, no? Kung ikaw siguro ang ginapangamuyuan, sina ka ginapangayuan, di kakakyam hambal nga hinugay ka ganyan, tindakan ta. Kay do kabudlay di bla kontig ilinit mahambal kita boss ano pa ni maulan man. Kontig ululan gani mahambal ka nga boss ano pa ni mainit man. Kung ikaw abi nagapamati sina kag daw ikaw ang ginamunuhan sina if you have the power to control. Katropang Alex, kung ikaw abi may control sina tanan. Kung magtigilinit gani mahambal nga baw tani maulan ba? Kung gaulan man gani baw tani sila nga mainit ba? Kung ikaw biga pamati sina and you have the control abi sa imo bing switch butang ta makontrol ta nga to sa nga panahon, makontrol ta to sa nga klima, what will you do katropang Alex? Siguro mahambal ka palapit bala di sila nga kay rangkason tabagang mo. It's already 7:39 sa ato sa nga pagparagad sa palatuntunan Bullseye upod sa gihapon sa inyo sa nga katropang Josil Banyas. Now, diri kita sa pagplastar sa nagapauna nga mga balita kag informasyon, maragimuot ang sitwasyon karon sa Middle East. Ikapulo na ni kaadlaw nga sa gunson nga ginaatake ni US si Iran. Sus grabe ang pinakaulihi sining igo ang gina-manufacturan, ginahimuan sang drone kag missile, gina-assemblihan sang missile sang IRGC. And reportedly, one of the top officers of IRGC, Iran Revolutionary Guard Corps, napatay the other day bangod sang pagpang-atake nga ginahimo sang Estados Unidos. Tisigi-siging bombardeyo to. Pinamangkot si US President Donald Trump sa press conference sa makatapos sa media dito sa Estados Unidos. Ginpamangkot siya sa linya san opayhan sila matapos ang giyera sa Iran. Ti waigin sabat ni US President Donald Trump, ang sabat niya lang, salamat, thank you to all of you who joined me sa away against sa Iran. In short, kung kita diri ga-enjoy sang unlimited rice plus paa or picho ka chicken, diba? Hindi gani isa ka lechon, ang gira sa Iran might be unlimited. In short, sini, until such time nga mapierde ang US o kung mapierde ang Iran. Di paano mapierde ang US kay why man ginatake sa Iran ang Estados Unidos? Ang ginatake mga neighbors to, ang mga tabok, yung mga pungsod, kag mga kaiping, yung mga pungsod, nga may mga base militar yung Estados Unidos. In short, ni isa katisping, waya matispingan yung US. Kaya nga, hindi malabot sang missile ya sang Iran. Kaya nagakatispingan niya kag nagakabuka amoya ang ekonomiya sang
Bahrain, Kuwait, Oman, Saudi Arabia. Way pagani liwat matakihan man ng United Arab Emirates. Bo hindi man ay. Amo ni nga kon may ginapangamuyo kita nga maglinong man to sa Middle East. Nga titanawan nyo blaw. Nagligad adlaw pilagin saka bala. 10 pesos and 68 centavos sa presyo sang diesel. Ang tanan nga panghakroy. Ang tanan siniga. Sus, amo nang hambal nila doon, hindi madrawing itsura sa may mga salakyan kag. Amo ning kon may gamo gani, just like sa Middle East, kita dari sa Pilipinas, nanlulumo kung sa Tagalog pa. Ano man may mahimo ta? Way man tami mahimo, way man tami mabulig. Kaya nga, kita mismo bululigan man. You know, kung sa mga patag-awayan pa, kung sa classifications, bala, mayo pa ganing mga PWDs, dari kiti may maubrapang mo. May mahimo pa bala? Sa ila pang habuhi, parehas ni bulag nagapang masahi. Diba? Parehas niyang iban sini, may problema sa tiil, nagapang manicure, pedicure kung sa babae. Ang iban sini katrabaho pa gani sa uma. You see, ladies and gentlemen, may ara nga may problema sa tiil, naga-cook sa mga restaurant, or chef. Pero kon kita yang igon dari sa Pilipinas, we are more than that of being a PWD. Daw bedridden kita ya. Buta malon sini mahulat na lang taton ko no, anong magpa sa aton debris o kon warhead gid ya. Magamal kita warhead. Te amo nang punta ya sang missile yung ginapalupad nila. Kon sa mga mangingisda pa manarap taton ko na kag manikep selingyak bala magamokran. So ang epekto sa aton dako sa aton sa ning ekonomiya, what shall we do? Way man planong gobyerno subong paano nila ni disponihan ang mahal sining presyo sang gatong. May barato nga presyo sang gatong. You know nga mas barato ang presyo sang gatong to Singapore kumpara diri sa aton. Dako ang diferensyahan ay tinga ang kita diriya kada ughad ya ka Middle East countries to nga ang gatibusok kag nagatimbuok dayon ang presyo sang gatong diri sa aton sa Pilipinas. So depende nis gobyerno ta in short sini depende sa pulisa kag depende sa programa sang nagapamuno sa ato sa nga gobyerno. Are you satisfied the way the government handles this problem with the Department of Energy? Happens to be an Ilongga. Ang DOE Secretary, si Secretary Sharon Green, is from ILOILO. Ang pamangkot siniti anong klaro nga ginahimo ninyo subong. Kay bisan financial statements ganito inapangayo sa una sang Senado kag Kongreso. Partiya sa inventory nila ti pila bakal nila pila baligya nila If we have a buffer stock of 45 to 60 days, ang pamangkot siniti pila bakal nila ginpresyohan nila mahal. Halos nagduble ang presyo kumpara mo sa nagligad. Tipilagin man bakal nila para matrack bala. We are under the state of emergency, hindi bala sa nagligad ka Tropa Alex, due to energy crisis. Ay, ambot na lang kung kaisa, maugtas ka lang gid. Amo nang kinanglan mo gid mag-inom niya sang Santon Plus Gold Capsule, Premium D3 Soft Gel Capsule, kang Santon Vitamin C, kay kung ugtasan mo lang ng sitwasyon, mambal nga, ti ano ang plano ka gobyerno para sa aton sini? Nga ginasaparta matagadlaw-adlaw tanan, pangabuhi ta lang. Way matami mihimo, alang-alang ta magdupa. Alang-alang ka to magsakas, balaan bukid ka magsinggit nga, stop! Ti gasalig kita sa ato sa nga national government, ti mo nang hambal nila nga, ti daw ay pamatapungawan guro. Ambot kung sino makapukaw siniya sa ato sa nga mga hinsa sang gobyerno to act accordingly para mabuligan ang mga pigado. Ti hatagan lang kita ayuda. Ti kita nyo may uplift program, ayuda na. May AIX, Assistance for Individual in Crisis Situation, ayuda na. May ara man sang patay gutom, pantawid gutom nga problema. Di ba? Walang gutom program sa DSWD, ayuda man ina. May ara man kita sang 4-piece, ayuda man ina. May ara pagi kita sang ayuda, diri ayuda didto. Tiasta lang kita sa ayuda sini, ladies and gentlemen. Buta man sini hasta sano amo na lang gid na nadangatan sang brain cells kuno sa ato sini managapamalakat sa gobyerno. Amo na lang gid na ang nadomdoma nila sini nga himuon kita sini nga mga daw manog pakilimos. We're not saying the government really did nothing.
And why nagid siya may nahimo ang gobyerno? But why nagid sa iban nga mas responsive nga planong gobyerno ta? Do tama ka taas kag tama ni ka mambal naton a very tall order and a very tall responsibility. But amo nang ginatawag nila nga kung si Spider-Man pa. Ang great power ko no entails great responsibility. If you don't want nga magpalibog, magpalitik utok, kagambalon ka katao nga ihos do timot pulos, tigwa ka das gobyerno and give it to others. Maybe with a brighter idea on how to resolve this problem or mitigate this problem we have right now. That's very simple, dibla? Tinga nga daw kapit tuko gina sila katropang Alex. Matyagan mo yang kapyot ni Labla daw kapyot sang tuko kuno nga bisan tuwaran kuno sang ate hindi makuha. That's an idiomatic expression. Daan na. Inang mahambal nga daw tuluwaran kakati butamalo sining batasan mo bla daw hindi matulon pati ido kuno daw hindi kakilala bla. Magambal naman ikaw nga kapit tuko butambalon sini sip-sip ka nga sip-sip bla sa imo sini nga posisyon nga balaan mo na gid nga daw ay ko pulosaw ara ka manda gihapon. Especially people in government because ang ila sining pag sinalayo kag pagpangabuhi is subject sa ginatawag naton nga scrutiny of the public. Kay ti ara sila sa gobyerno kag pagkatapos ang ginalaod nila sini kwarta sang pumuluyo. So you are answerable to the people every centavo, every problem and the corresponding actions you are deemed responsible and ina mga biyan gina-scrutinize sang tao. Because you are in public service. Amo nang kinalain sang tao sa gobyerno. Galing kiti, kung magsalig lang kita sa huya, katropang Alex, daw ay nasubong huya. Tamo sa unang hambal nila nga gaba, way nang gaba. Nga, gaba, way na to. Sang chimpo, parang kupong-kupong sling. Ano nagbulos how? Mirisi? Way naman mirisi. Nya ti mirisi mo na. Oh, mirisi. Why na? Diba? Ano na lang? Timan. Amo na lang gid na, 'di ba? Kung sa mga medyo tawag naton conservative group, may gamay nga pagka-positive. Mahambal nga ti that's karma. Karma is both negative and positive mo. 'Di ba? Maghambal ka karma, pero kung maghambal nga timan, botambalo sini, gaba mo na. It's already 7:49 sa ato sa nga pagparagad dari sa palatuntunan na Bullseye sa XFM 100.7 ILOILO. Hambal nila ti gamahal ang tanan redondo sang pagbahal sa presyo sang gatong. Pareho sabi nya gamahal o tanon kay sila nagmahal gatong. Tiyang Bertoldo mahambal man niya nga tinga siling niya haw. Krudo kag gasolina siya na bunyag mo siya sa talong mo haw. Yo di kakak ya. Ang pamangkot lang amo ni mahal gatong. Do you think ang mga nagahakot sini by contract bla? Ining mga haulers, kung ipahakot mo ang imo sini nga produkto halin dito sa 7 cities, sa Bucari, sa Leon, pagkadto sa syudad, di ko ni makuha kada sa mga for hire nga mga trackings or mga PUJ nga gin-convert into tawag nato sa ni tracking services. Do you think inaya pa kontrata, do you think panubuan nilang presyo? How? Sang ila sila nga sukot? How? Sa una, sukot nila guro, mambal nga, one way, ta sila nga 3.5. Subong. Mabato pa yan sila sang 3.5 kung 3.5 na sa una. Hindi na, di ba? Mambal nga daw kamahal gidaw, tambalon ka na laban-laban sang driver kag sa tagiya nga, ngita ka to, imos lakyan na. Amo na ang redondo yang ginasiling ta, ladies and gentlemen. That's why nga ti subong abido pabagong na lang, pabanok na lang, mambalalipatan ng gyapon ng sang tao. Pag-abot eleksyon niya, mamakalang kitas niya, daog man tagyapon. Kabay pa matapungawan kita, kag makarealisar kita, that we need to select people really fit to handle sang ila sining ginapadalaganan nga posisyon. Diba? Inaman naka-inchindibla. Miyara man tao, tani nga mayad. Galing kiti hindi ka-inchindibla sang simple nga pangabuhi sang kalabanan niya mga Pinoy, hindi responsive ang ila sila nga desisyon nga aman katropang Alex. Sang gamay sila hasta nga nagdako, ginahungit mo. Ti paano nila maintindihan na kung paano uyat sang kutsara kag tinidor, kag paano maghugas sang kutsara kag tinidor, kag paano magkiskis ya sang bulis sang kaldero nga sinunad mo ya sa nagadaba-daba kag maarheng sini nga gatong kahoy man kag kawayan.
Hindi. Ha? Basi may iban kita nga tao sa gobyerno katropang Alex nga they don't know kung paano gani magsunglod sang kalayo. Nga kung magsunglod ka mambal sunglod ana ito sila niya kalayo ta. Anong buta malon sinaaw? Oh, yung naman si Manang da sa ano ho. Sa di kamay iteribla sa Rizal La Paz bla. Magambal isunglod ana ito. Ha? Subong tinamaan nila siya ti ipandaranay dang LPG ta or ang ato stove gatong LPG. Magambal ka sunglod sa una gatong mo ya binial mo. Ti ko nagagwa na gani na sa imo sa nga pugon. Mo nang inatungtungan mo sang kaldero, kalaha mo, magwa na ganing kalayos pugon niya, isunglod to, buta mo lang itulod-tulod pasulod. Parang ang kalayo, direkta sa buli sang kaldero, kag kalaha mo, sunglod, tawag na mo, kramo. Diba si 𝐿𝐻𝐿𝐿 ang inatawag nga sunglod, Black at Tropa Alex? Ha? They don't know kung paano magpabagas ang uling. Mambal nga, oh, it's wonderful. Ha? Mambal nga, it's wonderful. Tingala sila nga, nagsigang uling at tropa. Ay, yun di 𝐂𝐊𝐿𝐿. Titanawa ni problema ta sa baha. I don't know kung nakaintindi ni sila nga dapat sa problema ta sa baha kung may flood control, it should be matapos ang imo sini nga proyekto. Hindi mo pag ipalhit kundi kay nga hindi na mangin responsive. Ang hambal nila balakon sa tao pa dako tiyan gamay tiil bitukon la. Tamo man na sa aton sini nga mga flood control projects. Ubrahon mo tong bukana, mambal ka tiligwan ang iya sini nga bukana, magambal ka bukana, outfall lapos dagat or sa river o kung suba man bala. Pero tiway mo, brothers, babaw, kung di ba man gapon, same as usual. Mo nang ginasiling naton sini nga, kaintindi ni sila. How it works, kung ano naman inipikto yan sini, they have so many consultants, they have so many consultants sini mga mga public officials nga hindi dapat sila mag-implementar sang proyekto pero nagabarikada sila kag nagasikangkang kay kuno ila na ako na pinaninguan ko na yun di kakakya pero tiway gani sang isa ka Republic Act naging sponsor kon senador man kon congressman. It's already 7:54 sa ato sa nga pagparagad sa palatuntunan bullseye. Now, sa impeachment kahapon, sa impeachment, hambalanta na, pakita ni Katropang Alex, look, si President BBM is looking sa project flood control nga ambot, basikol ni natayan nga karabaw ka narumpag ni ang kanal bla Katropang Alex. Kaintindihan ng presidente naton how it works. In source ni common sense bala sa pag-intindi. Nga naguba inihaw. Number one, i-charge mo da substandard. Pagkatapos, it is really responsive to the kind of problem kung anong may ara sa lugar nga na. Maybe, ginahaw-maom niya lang, no? Katropa Alex. Bikit isang una, hambal nila, daw parihos man lang silang una sa isang makabatak presidente kuno nga disco mo lang dito Katropang Alex bala nila sini. Diba? Why guro kagi gani ka latais kahon niya stang maghanggad ay. Oh, ano pa kay ti maghambal ka hampili kahon ta what? Kung sa Tagalog pa, ano ba yan? Di ba? Katropang Alex, doon naman ka naman istorya sang gwardiya blaw. May ginsaway sa nga tao, bla Katropa Alex, kaway sila mag-ilintindihan actually sa language barrier. Ambal yang sino ka? Sino ka? Mong bidin siya dya? Di abi, basi siya kon Tagalog ni. Sino ba yan? Sino ba yan? Imong init-init pa? Alas 7:55 sa ato sa nga pagparagan. Dire kita sa impeachment. Hambalan tani karon ang mga bagay-bagay that we are worried. Worried kita, the fact, ladies and gentlemen, nga ginapakita sa ato sa nga mga senator judges that there is still a minority and majority among them. They should display sang ginatawag sining impartiality. Tama kataas nga di man na mahambal kang impartial. Pero that should be. Bisan sa ila lang sining pagpamangkot, the way they handle the responsibility as impeachment judges, especially the presiding officer. Among impeachment judges, abinaton kay they constituted themselves as an impeachment court and they serve as impeachment judges.
kung madetach nila ang ila kaugalingon sa ginatawag sini nga groupings as to minority and majority. Kiti there's no such thing as minority and majority in an impeachment court. They are all equal as impeachment judges regardless of your political color and groupings. Just like what Miriam Defensor Santiago displayed sang impeachment ni Corona, just like Juan Ponce really displayed during the impeachment trial of Corona, former Chief Justice, and several other lawyers and senators. Senator Joker Arroyo, diba? Abogado to. Senator Edgardo Ed Angara, Senator Franklin Drilon. Inang may sense bala? Inang mahambal ni mo nga, at least bisan sa mga palamangkutanon lang, they are trying to extract information for the clarity sa pag-intindi sang tao sa mga technical kag complicated nga mga presentation sang mga witnesses kag sang mga abogado both sang prosecution kag sang depensa. Disubong niya mo nang hambal naton katropa Alex nga panitan mo't buhi guro mo managyapon gurong desisyon nila bisan subong guro pabuto-butuhan because right now, ladies and gentlemen, there are some senator judges nga sa gihapon being influenced na latom na guro ni kung sa mga tela pangagin legam bala katropang Alex permanent guro nga legam na ni. Why? Because there was a senator who mentioned nga kung kami sa majority, sila niya ti lipot ang oras, nga kung sa minority, laba ang oras. There's such thing as minority and majority. And we ask our lawyers, how do you consider a senator judge happens to be a politician? Nga ti dapat they should behave as senator judges, hindi lang bilang senador, but at the same time judges, with such kind of utterances. Hindi makahatag sa inyo sa aton sang ning pagpangduha-duha bala kag doubt, pagpangduha-duha. Hindi ko maghambal anay katropang Alex sang ano gani ang Tagalog ko no sang ano ganito hearsay. Abe. Mangkot sa inyo. Anong Tagalog sang hearsay, please? Sa mga tagpalamatit, anong Tagalog sang hearsay? Kay pinamangkot na ni Attorney Vinluan sa kay Attorney Matibag, NBI Director mo. Ano sa Tagalog ang hearsay? Mangkot ko sa inyo. Dari kita karon diskusyonan ta ini. There are also some matters nga nakita naton mga technicalities ini that could be used and exploit by the other group, and most likely by the defense, pertaining to mga previous pronouncements, statements, and utterances sang prosecution. Sang tiyempo nga ila gina-hearing ang impeachment case sa House, labi na sa Justice Committee, we are and we will be discussing parte ni karon sa kay Chief and Lead Prosecutor, statement of the Lead Prosecutor nga si Congresswoman Bistek Luestro. Beatrix Luestro. Ining party sa mini trial and i-hearing for clarificatory hearing. Ang iya justification kapon when Attorney Vinluan of the defense team questioned and cross-examined Attorney Matibag, the director of the NBI, pertaining to aware ka ba na mayroong mini trial na ginanap sa House of Representatives? Gin-object kan ang terminolohiya nga mini trial ni Congresswoman Luestro, the lead prosecutor. Now, may nag-surface nga statement niya way back sang March 17, 2026. Kag ipabati tana sa inyo karon the contradicting statement sang Congresswoman, now the lead prosecutor and chairman of the Committee on Justice sang House of Representatives. Ano na ipikto yun ini? May bearing bala ini? Kag ang presentation, these are the things nga naintindihan ta.
sa presentation as to ginatawag sining context of the statement. Magambal ikaw nga context of the statement, you do not interpret lang sang kon ano ang malain niya nga ginhambal. But understand nga hambal niya ina kag ano ang iya buot hambalon. Buta malo siya ni, know the cause of it all. And that is to understand the context. Because it was also discussed kahapon, ang inatawag nga konteksto sang ginhambal ni Attorney Matibag ang mga bad words sa iya kumpari, friend nga si Attorney Sabio sa nagalapta karon online nga tawag dato sa ni voice clip nga ginako ni Attorney Matibag nga siya TI mo, PI mo, diba? And so on and so forth. Ni ko na pag iisa-isahon. So, ginpamangkot sa pertaining to that. Sa linya sa konteksto, on the context sang iya nga paghambal siya dapat intindihon. Now, nga importante ini. Importante ini because we want also to understand if that will become the rule. Gusto naton maintindihan ang konteksto sang ginhambal sang mga tao kag sang naghambal gid pertaining to the threat against the President, the First Lady, and the former Speaker. Dari karon sa ato sa nga pagparagad. But to rate, ladies and gentlemen, to rate, graduhan ta ang performance. We have really high regard to the way Attorney Vinluan handled the case, no? He's so relaxed, pero maayo sa saywar. Maayo sa saywar. Again, anong importansya sini? Kay mahambal ang iban niya humana ng desisyon sa mga senator judges, not all maybe. Pero kon subong pabuto-butuhan, laban-laban may desisyon na sila. 'Di ba? So ano mga biyan ang importansya sini mahambal nga these are technicalities, legalities, and mahambal nato niya these are based on constitution. Pero ang pinaka-importante sini ang appeal sa publiko. Why? Because maybe, and most likely dako ini nga faktor, nga ang desisyon sang iban nga mga senador ang magasandig sa persepsyon sang tawo. Kundiin ang huyog sang tawo, laban-laban sway sila. Why? Labi na gid ang mga re-electionist, katropang Alex, ladies and gentlemen. Kaya nga, if you go against the perception, if you go against the popular sentiments of the people, base kon mapatay political career mo 2028, base kon daw parehos ikaw sang baboy nga napatay bangod sang ASF nga hindi pwede na maihaw kag mapanginpuslan kundi dapat na lang sunugon kag ilubong. Buta mo sila base masunugan kag malubong ang ila sila nga mga political careers because they go against the sentiments of the people. Remember nga I have the courage, I can stand on my own, I do really believe nga mo na yung akon sila nga pag-intindi kag paghangop. But do you think they don't care about their political careers? We don't think so. Buta mo sila, they are after sila to protect their political careers also. So hindi, kahibalo ka mo nga most of the cases, ang huwes may duha ka desisyon. Labi na gid kon pareho sini sa Supreme Court, sa ginatawag dato sining mga division offices, just like Sandigan Bayan, comprised of so many justices. May duha na ka mga ponente, magamal ka ponente, nagasulat sang desisyon. Ang isa for acquittal, ang isa for conviction. Pagkatapos ginabasa na sa mga huwes, kag ila ni ugyunan kundiin ang may mabaskog sini nga argumento. Pagkatapos, dira sila nagadiscuss, kag dira sila nagapili, kundiin sini ang mabaskog para sa ila nga mapanindugan nila and hindi ma-question ang ginatawag sini nga impartiality nila.
That's always the case. Most of the cases, amo na ang nagakainabo. Right now, ladies and gentlemen, sa sitwasyon subong, sentimiento sa tao pinaka-importante sa nidaritanan. Ang tao, yaway nagalaom yung makumbinse mo pa to ang mga hardcore, both sa prosecution kag sa depensa nga mabuto, baylo, abi, sa ilang previous sining mga alignments, gamiton tang tinaga ni Senator Rafi Tulfo, ang mga ara sa mayoriya, do you think mabuto ina for acquittal? Ang ara sa minorya, do you think may mahangyo panada kag mabuto iya for conviction? That's it, ladies and gentlemen. That's how important nga intindi kita kag that's how important nga, ladies and gentlemen, mahibaluan nila ang sentimiento sa tao. May mga nagagilinuwa karon nga mga informations. For example, the latest survey as to the trust ratings of the President versus the Vice President. The Vice President gotten pila to ganing ka porsyento? 57% trust rating versus 34% of the President. With that, ladies and gentlemen, kung intindihon ta, anom sa pulo ka tao gasalig, kag nagasalig pa ya sa Vice Presidente. Sa Vice President, mga 3 hasta 4 sa napulo ka tao lang ang nagasalig. Bota mo ni, kung sandigantang survey, pero ang survey na is only good at that time of the survey mo. In short, sini, mas damo ang nagasalig sa Vice Presidente kaysa Presidente. So that's it. So ang pamangkot karon, anong importansya ya sini sa impeachment right now against the Vice President? Tikon ma-maintain ni sa Vice Presidente, do you think, ladies and gentlemen, that they will go against the wishes of the people? Okay, ma-impeach ang Vice Presidente kung desisyonan nila, pero ila political career, di goodbye my love man Amo na ang aton botambalon sang sentimiento sang tao, perception sang tao sa sitwasyon subong sa impeachment trial against the Vice President. So may nagwa man gani party iya sa preference kung sinong ila sini preferred nga mangin presidente comes 2028. Latest survey katropang Alex, sinong number 1 is still the Vice President. It's 49% of respondents, 2,400 respondents, 49% almost tunga. Ang nagsiling, siling niya kay Sara Duterte kami. For Vice President, surprisingly, Bongo top it all. Sa pagka-senador, surprise, mambal ka mo believe kay Robin Padilla? Robin Padilla right now is leading sa survey. And he might retain sa iya sininga pagka number 1 if the election happens to be ginhimo sang tiyempo sa survey. Kaya mo niyang survey results ay Robin Padilla for senatorial preferences comes 2028. Robin Padilla 48.4%. Vico Soto 47.9%. Rafi Tulfo 43.9%. Alan Peter Cayetano 43.2%. Loren Ligarda 40.3%. Manny Pacquiao 35.6%. Nancy Binay 32.4%. Sunny Angara 27.2%. Mark Villar, tahimik lang si Mark, pero may 26.1% siya. Si Ben Tulfo may 20.7%. Jinggoy Estrada 19.5%. Willie Revillame 19%. Cheese Escudero 17.2%. Mike Defensor 17.1%. Mar Rojas 17.1%. Ben Hur Abalus 17%. Kag Mark Lapid 16.9%. Amo ini ang mga top senatorial candidates based on survey conducted by the Pulse Asia Research sang nagligad lang nga June. So, ini mga biyan with a respondent of around 2,400 adults, may plus-minus 2 nga margin of error. Maghamal ka plus-minus 2.
Magambal ka margin of error, ang iya sining rating, minusan mo 2 or plusan mo 2. That could be ranging dira ang iya sining percentage nga makuha. So kay Ruben Padilyabi, 48.4%. Either minusan mo na sang 2%, mahimo sa 46.4, or plusan mo 2%, mahimo nga 50.4%. Same with others. Ha? May ara sa margin of error. Maghambal ikaw, and that is for error of computation and possibilities. Ha? So with that, ladies and gentlemen, sentimiento niya sa pumuluyo subong. Ha? Sa maging survey ng mga individuals representing 2,400 or represented by 2,400 adults. It's already 8:12, alas 8:12 sa ato sa nga pagparagad sa palatuntunan bullseye. Now, hambalan tani karon kag himay-himayon, ladies and gentlemen. Nagtakop na ang presentation of witnesses sang prosecution para iya sa first article of impeachment. Amo ini ang betrayal of public trust. Nag-ugat ini sa ginatawag grave threats and incitement to sedition nga kaso nga ginpasaka sa kay Vice President Sara Duterte nga ginimbestigaran sang National Bureau of Investigation kag Department of Justice. Now, ang pamangkot naman lang subong na nakapresentar sang convincing argument, testimonies and pieces of evidence ang prosecution to say and convince all and majority of the judges, senators, nga dapat i-convict si Sara Duterte. That questions can be answered by our senator judges. Ha? Right now, ang pamangkot, nga pilang kinanglanon niya buto for conviction is still 16. Ha? Pila karon kon minoriya kag mayoriya sa Senado, ang ato sa nga pagabasihan. Pila ang ara sa mayoriya? 13. Pila ang ara sa minoriya? 11. So 13 is short of 3 senators to convict. Kon amo na ang basihan ta. Kay simpati sa impeachment court, ginadala nila nga may minority kag majority. Ladies and gentlemen, it was uttered by one of the senators. Kahapon, pabati na karon sa inyo. So with that, ladies and gentlemen, short pa sila sa 3 para ma-convict si Sara Duterte kon basihan ta ang ila groupings, political groupings. Unsis pihak mo, kinanglante ang pihak sini katropang Alex, makakuha sila 16 gidya kabuto eh. Ha? Tang pamangkot sila niya, ti makuha nila na kay hindi kabuto si De La Rosa, sila niya, hindi kabuto si Jinggoy, hindi kabuto si Marcoleta. No! The non-representation and non-participation to voting, sang 3 ka isa nowhere to be found, ang 2 preso. Ang ila sininga non-participation kung hindi ka partisipar, ang nagakahulugan sang acquittal. Buta malun sining hindi mo na maisip conviction. Diba? So may 3 na nga nga pundo katropang Alex. May 11 sila tanan. 11 minus 3 equals 8. May 8 pa sila. May tumabuli nga 2 karon 15 lang gihapon to magsaylos pihakbi. 15 lang man gid gihapon ang mayoriya. They cannot have and they don't have the number to convict the Vice President. So amo na kinanglan makapresentar sila sang convincing nga mga argumento sa masunod nga mga articles of impeachment. Nagakinahanglan ng isa ka article of impeachment nga butuhan sang kag magsuportahan sang 16 ka mga senador to convict the Vice President. Isa lang sa 4 ka articles of impeachment. Isa lang. So hindi tanan mahambal nga daog ko diri, perdi ko dira, daog ko diri, perdi ko dira, mahambal nga ti equal kay to ang acquittal, ang 2 ka articles acquitted ako, 2 convicted ako patas. No. Once you are convicted sa isa ka article of impeachment, you deemed to be impeached. So with that, ladies and gentlemen, dugay pa ni, matagal-tagal na usapan to. Isa ka bucket gani, matagal-tagal na usapan eh. So dari karon nato ni nga pagdiskusyonan sa ato sa nga pagparagad sa palatuntunan bullseye. Kag ang report ni katropang Jansen dugay-dugay. May problema dari
pinalabot ini sa aton sa mga estudyante dara sa Central Philippine University. Kagga managaagi dara mga estudyante sa sambag pakadto gid ya sa Lopisain. Ano Lopisain na da katropa Alex? No, Lopisain na haro. Ngang inobra dira sang MPIW, Metro Pacific Iloilo Water, nagleheb-leheb kag delikado para sa mga nagamotor. Why? May mga crossings na kag may mga nagalaktod nga mga tao, katipaslong kada karon sa kiwo-kiwo na kag nagahiwod na karon nya karsada. Katropang Alex, tumba ka kung nagamotor ka. What if ko may nagatabok na sa unhan mo? Amo ng concern karon kag damo da sang mga ginpangharog ang taga MPIW nga hasta subong ginbutangan lang nila sang balagbag kay may ginaubra sila ngati sa gabal katama sa traffic flow. Rason niya, amo ning reklamo kahapon sang transport groups. Nga damo sa mga sagabal sa karsada. Nga dapat matapos na ini. Kay daway katapusan ini. Maubra subong ang isa ka grupo, sa sunod maubra naman. Pagkatapos sang isa may maubra naman, yun di kakagdaway katapusan yung obrahan na ining aton niya. Aton na karon nga pagdiskusyonan sa ato sa nga pagparagad. Hasta san-o ini ang permit sang MPIW sa pagtrabaho dira. Naintindihan ta this is for the improvement sa ila sa nga serbisyo. But hindi pwede nga silang maghari diri. Dapat may timetable, reasonable nga kalabaon, kadugayon sang pagtrabaho. There must be a program nga dapat sa amon nga pitsa namon umpisahan, sa amon nga pitsa namon tapuson so that mahibaluan sa banwa kung hasta san-o ina dira matapos ang pag-ubra. Kay nga sa normal sini nga mga trabaho kung ginakontrata may transparency board. Ang kalilintian niya sa ubra sang MPIW kay wala sang transparency board like nga announcement sila nga tanan ka mga bilangguan niya. Mga bilangguan. Amo ni umpisa namon ka obra, amo ni kami matapos. Wala. For the consumption sa motorists and riding public. Mahambala ito, saan una matapos man? Tiway takbalo kay tiaralan na sa MPIW. Because it seems, nga daway na kita may mahimo, mahambala, hindi nyo pagpasugtan sila niya, problema, tagyahapon sila niya, supply sa tubig. Hindi, ang aton man lang is, hindi pwede nga unlimited kag forever. Kay bati gani sa relasyon, there's no such thing as forever. Until death do us part lang gani sinumpaan nyo sa pari kung kaslon ka mo. Mag-asawa na. Till death do us part, buta mo na astas kamatayon nyo. Ti pagpatay na ka mo, adios, mabalos. Ang pagpati, tas yan yung doktrina sa aton, we can no longer know each other. It's as if we are reborn. Sa pihak ka kinabuhin, di ba katropang Alex? Hindi ka kilala, ang asawa mo gali na siya. Tiyan mo man na, hindi pwede nga forever. Hindi pwede nga unlimited. Ang tiyempo. Dapat, idukahon ta, bisan sa board lang na kag-announcement, time start or started. Tiyempo, kupong-kupong. Time ended. Or work ends. Schedule dira. January forever. Hindi man pwede forever, katropang Alex, kaya there's no such forever thing. Diba? Sa layi. Kag sa libro lang na niya sa mga romance novel lang na niya may hambal nga until forever. Ti ato ni karon diri nga pagahambalan because nakasalalay ang inatawag nga comfort sa mga riding public kag sang mga jeepney and mga operators sang salakyan, pribado man o kon pampasahero. Why? Nga we are paying road users tax. Sa tanan niya may salakyan, magparinyo ka mo sa salakyan nyo, you are paying road users tax. So kung nagabayad ka mo, road users tax, you are supposed to be enjoying a comfortable ride. Kaya nga,
dapat ang road users tax makadto na sa karsada sa pagkaayo sang mga palpak sa karsada para manging smooth ang pag-agi sa masalakyan. Ang rider, ang operator could enjoy sang comfortable ride. That's it. Gabayad ka mo. Ha? Buta man siya ni, may bulig ka da kung tag-iya ka sa lakyan. So you can demand sang inatawag sini nga optimal kondisyon sang karsada because you are paying road users tax. Tisino karon ang nagakamal-kamal kobra niya. It's not the government, but it's a private entity with the aim sang ganansya. Ha? Pagkatapos unlimited and forever obra nila, yun di kakak. Dari karon sa ato sa nga pagparaga is already 8:22 dari sa XFM sa palatuntunan Bullseye. Good morning anay sa aton sa nga mga taxi patrollers. Kagi man kamo da sa grupo bla ni Mr. Katropang Rodolfo Dilapos and company bla. Kagi man kamo dra. Hindi bla magagid ang taxi ninyo ga ayod-ayod ang salakyan. Daw ayod-ayod sa puga ganing nga pispis. Sa kay Apple Tabanda, good morning gid. Dar sa Leon. Kamusta na da sa Leon, Paul? Sa kay Ma'am Hermite, good morning. Kay Roy Scorpiso, siya good morning gid katropan Josel. Thank you. Happy watching live from Kubay, Haro. Way pa jote Roy. Sa kay Ma'am Idna Puray, nga nagapangapi upod sa kay Mr. Chigo Puray. Kag good morning lang. Sa kay Ma'am Florita Fontonalgo Alien sa Freedom Highway Alimudjan. And also sa kay Alan Ilangos. Good morning. Thank you for listening. Sa kay Ma'am Hermite, dirigid na makadto sa Hong Kong sa Domingo ang bagyo. Bati preparar ka mo sa Hong Kong. Kay base kon laslasa naman kamo da kamabasko ga bagyo. Blaga baha man dara Ma'am Hermi. Sa kay Ariel Lalata, good morning. Kay Sherwin Marcowi, good morning. Kay Ma'am Lourdes Tixon Gayoso dara sa Taiwan. Good morning. Kay DJ McKing. Good morning. Megs, kamusta na? Kamusta na kamo ni Dave Johnson? Sa di naman ang masunod sining nga gigs. Good morning sa katropan Josela. Monitoring live from Pototan. Good morning, gid. Sa kay katropa Rodolfo Dilapos Jr. Good morning, katropa. Good morning, gid. Tinakagi na kamo to sa Ayod-Ayod Road, ta? Sa kay Ma'am Aloha Bueko, good morning, gid. Thank you for listening. Sa kay Ma'am Eunice Gumban, thank you. And good morning kay Ma'am Aluha siya kag Miga Kizona Ramen from Ma'am Eunice Gumban. Hambal ni DJ Making. Good morning, sir. Monitoring live from Pototan. Thank you gid sa kay DJ Making. Sa kay Glenn Amoroso, good morning. Kay katropang vibes kanayunan. Nakabuka ka na da. Dara sa may bukuhan na. Good morning gid. Kamusta na da? Damo ga pabuka da sa kay katropang vibes. Sa kay Anhilo de Monteverde, good morning. Thank you for listening to Resex FM. We'll be back sa dugang sining mga balita kag informasyon sa ato sining pagparagad mga piko anay Santon Gold Coffee Mix ba. Nalipat ko kay na mga pika tropang Alex para nga magnami-nami manining ato sining skin bisan gamay lang katropang Alex mabuligan sang collagen nga mapa-firm ang ato sining skin, younger looking skin, ma-detox ang ato sining lawas para nga ma-absorb sa lawas tama ginakaon ta nga mga nutrients. Amo na pinaka-importante mapagwa tama toxins bala. Inom ka mo Santon Gold Coffee Mix total ga pangapi na gid man kamo, make sure to get the real value of your money. Hindi lang nga para lang makapainit-init sa sulok-sulok. Santon Gold Coffee Mix mabakal sa mga butika nga suki ninyo kag sa clinic diri sa siyudad sa Iloilo. Clinic sang Yes to Health. Ang Yes to Health Wellness Center arada sa Yulo Street atubang ina sa Midtown Hotel. Oras alas 8:25. XFM. Yes to health! Ikaw ba ay may iniindang karamdaman? Ano ba ang dahilan kung bakit tayo nagkakasakit? Ano ba ang gagawin para maiwasan ang mga karamdaman? Ating pakinggan ang programang The Secret of Health. Ating pakinggan ang ating Doctor of Naturopathy.
Magandang araw at welcome sa programang The Secret of Health. Ito ang inyong bantay kalusugan, Dr. 𝐿𝐴𝐀𝐓𝐑𝐎, katuwang nyo sa pagbabahagi ng mga impormasyon at mga sikreto kung papaano mapapanatili ang malusog na pangangatawan. Ayon sa isinagawang data analysis sa Pilipinas, mayroong 1.98% na rate ng paglaganap ng mga kapansanan sa paningin at pagkabulag. Ito ay kumakatawan sa mahigit 1 milyong Pilipino na may katarata, halos 300,000 may glaucoma at mahigit kumulang 200,000 Pilipino na may maculopathy at diabetic retinopathy. At ang bilang na ito ay mas lalo pang dumarami. Huwag hayaang mapabilang ka sa mga taong nagkakaroon ng ganitong mga karamdaman. Ugaliing uminom araw-araw ng 𝐵iSionix Plus Soft Gel. The Secret of Health. Ayon sa pag-aaral ng mga eksperto, nagpapakita na ang mas mataas na dietary antioxidant intake kasama ang lutein at zeaxanthin na matatagpuan sa 𝐵iSionix Plus ay napakahalaga sa pagpapababa ng pagkakaroon ng age-related macular degeneration at iba pang karamdaman sa mata. Kaya ugaliing uminom ng 𝐵iSionix Plus Soft Gel araw-araw. 𝐕𝐄𝐋. Marami na ang natulungan. Malaking tulong sa akin ang pag-take ng 𝐕𝐄𝐋 Plus Capsule araw-araw dahil meron akong pterygium sa kaliwang mata. Paunti-unting naging malabo ang paningin ko. 𝐕𝐄𝐋 Plus Capsule lang ang tinitake ko araw-araw. Effective ang 𝐕𝐄𝐋 Plus Capsule dahil napansin ko unti-unting nawawala ang aking pterygium. Marilu, 38 years old, sa Mandaluyong. 𝐕𝐄𝐋. Epektibo. Subukan mo rin. 𝐕𝐄𝐋 Plus. Mabibili sa mga butika. The Secret of Health Supplement Plus Gold. Isa sa nagpapahirap na karamdaman sa ating mga kababayan ay ang karamdaman sa mga kasukasuan, ang tinagurian na the crippling disease o ang sakit na arthritis. Ating pakinggan ang sikreto ng ilan nating kababayan kung papaano sila natutulungan sa kanilang mga karamdaman. Santon Gold Live Testimony. Daniel Francisco, dumanggin niya Nara Palawan. Dumalaki yung mga varicose veins kapag napagod. Nag-comment sa akin, sabi niya, Santon Plus Gold. Yung problema ko sa kaskasuan ko, yung mga kaulwatan ko, pinasolve ng Santon Plus Gold. Kondisyon ng katawan ko, so sa umaga nga. Dati, masakit maggalaw, mag-apak pa lang. Sa pagbangon mo. Yun po ang naramdaman ko. Pero rin na, wala na. Subok sa akin. Yung Santon Plus Gold. At pati si Mrs. gumagamit din po ng Santon Plus Gold. Santon Plus Gold. Mabibili sa inyong mga suking butika. Ang sikreto nila ay araw-araw umiinom ng Santon Plus Gold at ito ang naging daan upang makakilos siya ng maayos sa kabila ng pagkakaroon ng karamdaman na arthritis. Ano nga ba ang mayroon sa Santon Plus Gold na nakakatulong sa ganitong sakit? Ang Santon Plus Gold ay nagtataglay ng mga bioactive compound, kabilang na dyan ang 𝐼𝐀𝐶yanin. Ang 𝐼𝐀𝐶yanin ay humahadlang sa produksyon ng ilang mga inflammatory agents tulad ng cytokines at prostaglandins. Ito ay tumutulong upang pahupain ang mga pamamaga sa iba't ibang parte ng katawan. Ang Santon Plus Gold ay nagtataglay din ng bioactive compound na flavonoids. Ipinapakita ng mga pag-aaral ang therapeutic role ng flavonoids sa osteoarthritis, Parkinson's disease at neuropathic pain bilang malakas na anti-inflammatory, analgesic or pain relieving at antioxidative molecules. Pamamaga at sakit ng mga kasukasuan, Santon Plus Gold muna yan. Santon Plus Coffee Mix. Ako si Linda, isang online teacher. Gustong-gusto ko talaga ang Santon Plus Coffee Mix dahil sakto lang ang tamis at tapang. Kaya nakaka 5 cups a day nga ako eh. Santon Plus Coffee Mix. Kape na, gamot pa. Santon Plus Coffee Mix. Mabibili sa mga butika. The Secret of Health. Siyempre, hindi buo ang araw nating mga Pilipino kapag hindi nakakahigop ng mga nakaugalian nating kape. Ngunit kung ang mga kape na ito ay nagbibigay na ng hindi kanais-nais na resulta sa ating katawan tulad ng palpitation at acidity sa ating tiyan, panahon na upang palitan ang mga kape na ito. Subukan na ang ating nutritious at delicious na coffee. Mag Santon Plus Coffee Mix ka na. Nagkape ka na, may gamot ka pa. Bukod sa masarap na, punong-puno pa ng sustansya para sa ikalulusog ng buong pamilya. Santon Plus Coffee Mix, your friendly neighborhood coffee. The Secret of Health. Para sa mas malusog, mas masigla at mas matibay na pangatawan, huwag kalimutan uminom ng 𝐵iSionix Plus, Santon Plus Gold at Santon Plus Coffee Mix. The Secret of Health. Ito po muli ang inyong bantay kalusugan, Dr. 𝐿𝐴𝐀𝐓𝐑𝐎, hanggang sa susunod na kabanata ng ating programang The Secret of Health. Maraming salamat sa pakikinig sa programang The Secret of Health. The Secret of Health. Yes to health! 𝐻 FM.
Pakiramdam mo ba ay lagi kang pagod at madaling dapuan ng sakit? Subukan ang Santon Gold Herbal Capsule. Mayaman sa malunggay at mangosteen. Kilala sa kanilang antioxidants na tumutulong sa pagpapalakas ng resistensya. Kasama pa ang bawang at spirulina para sa dagdag na proteksyon ng katawan. Alagaan ang sarili sa natural na paraan. Santon Gold Herbal Capsule. Wednesday na! Casino Plus, Plus, Plus. Ang daming winners every Wednesday. More, saya. Ikaw na ba ang next na mananalo? Casino Plus, Plus, Plus. Gambling is for 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email responsible gaming at Pagora PH or call National Problem Gambling Hotline at 02824895688. Wednesday at Casino Plus. Win every Wednesday. Ako si Manong June, jeepney driver. Kailangan laging alerto at bawal magkasakit. Santon Gold Coffee Mix ang kasama ko sa biyahe araw-araw. Masarap at may nutrients pa dahil sa garlic extract, moringa at soya. Feeling healthy ako. Santon Plus Gold Coffee Mix. Mabibili sa mga butika. Ang gusto ko sa kape, di lang puro tapang. Dapat sakto lang. Parang Santon Plus Coffee Mix. Di lang masarap, may health benefits. Kaya, dito na tayo sa Santon Plus Coffee Mix. May kape ka na, may gamot ka pa. Ang boring ba ng buhay mo ngayon? Baka tripong sumali sa laro. Subukan natin kay liligaya. Kaibigan mo kahit saan anong oras. Madaming laro, sure ako na di ka mababago. Yes sir, so winner tayo. Yes ma'am, so winner panalo. Sa ikot ng ruleta, ka magbago ang buhay mo. Yes sir, so winner tayo. Yes ma'am, so winner panalo. Sa pag-ikot ng litra, may chance na makuha ang swerte mo. Yes sir, so winner tayo. Yes ma'am, so winner panalo. Sa ikot ng ruleta, baka magbago ang buhay mo. Yes sir, so winner tayo. Yes ma'am, so winner panalo. Sa pag-ikot ng litra, may chance na makuha ang swerte mo. Ayos ka lang ba? Mag-check nga tayo. Balanced diet? Check. Regular exercise? Check. Vision X Plus? Check! Ang Vision X Plus ay may lutein, beta-carotene, vitamin E, at zeaxanthin. Balanced diet plus regular exercise plus Vision X Plus. Ayos yan! Mahalagang paalala, ang Vision X Plus ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Playtime Entertainment is an entertainment platform bringing together media, sports, and digital content on the international stage. Visit playtime.ph and follow Playtime Entertainment on social media for moments that make you happy. Playtime Entertainment. Born for happiness. Playtime Entertainment. Born for happiness. Nandito na ang mas pinalakas, mas pinabisa at mas pinaepektibo na Premium D3. Pinakamayamang mapagkukunan ng exogenous ketones. Ang exogenous ketones ay may kakayahan upang pabilisin ang proseso ng ketosis sa katawan na nagdudulot ng mas mabilis na metabolismo nito. Mas mabilis na metabolismo, mas malusog at mas malakas na katawan. Kaya ano pang hinihintay mo? Uminom na ng Premium D3 araw-araw. 1 billion pesos. Yes, that's the total prize money that Casino Plus is giving away. It's easy. You get 2 chances of winning when you share your play on Facebook. On July 22, there will be 10,000 winners sharing 100 million pesos. On July 29, there will be 100,000 winners sharing 1 billion pesos.
Wednesday runs from 12 p.m. to 12 midnight. So stay active on Casino Plus platform. Wednesday at Casino Plus. Win every Wednesday. Wednesday na! Casino Plus, Plus, Plus. Ang daming winners every Wednesday. More saya. Ikaw na ba ang next na mananalo? Casino Plus, Plus, Plus. Gambling is for 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email responsible gaming at Pagora PH or call National Problem Gambling Hotline at 0282489568. Wednesday at Casino Plus. Win every Wednesday. Para bumalik ang bagsik ng pagkalalaki, magturbo Dietary Food Supplement for Men. May taglay ng maka, pampalakas ng libido. May taglay din na klavo huwaska, pinakamatinding pampalakas ng katawan. Turbo Dietary Supplement for Men para sa mga lalaking tigasin. The Miss Playtime Universe 2026 is Alexandra Krishna Urino, and the Miss Universe Philippines 2026 is Bia Milyan Podorski. Congratulations to all the winners! Visit playtime.ph and follow Playtime Entertainment on social media. Playtime Entertainment, born for happiness. Playtime Entertainment. Born for happiness. Synthon Plus Herbal Soap. Norma Oda, Tagasibalong. At ang pinoproblema ko yung underarms and then yung an-an. Wala nung gumamit ako ng Synthon Plus Herbal Soap. Pumutin na rin po ang aking kilikili. Nawala na rin yung an-an. Synthon Plus Herbal Soap. Bili na! Synthon Plus Herbal Soap. Kung mamati ka sa XFM. Sang una, abi ko kung ginaabot ang nobya ko, may regla. Kung mamati ka sa XFM. Sang namati ko sa XFM, nabalaan ko na kung ginaabot sa wala kwarta. XFM. Katropa mo! Exciting! Mga katropa, exciting! XFM. XFM. Vibration. I just feel it all the time. Oras sa XFM 100.7 Iloilo, alas 8:38. Padang kita sa pagpakalagad sa palatuntunan na Bullseye. Hambal ni katrupang vibes sa kanayunan siya, gamay pa lang sir. Pero sa gusto magpabuka, nakaredy gid si Buddy Tangloy diri. Ha? Magbuka sa inyo. Buko. Mabuka sa inyo. Ha? Good morning ida sa tanan nga nagapabuka. Buko dara sa may bukuhan sa C1 Road, Buhangharo. Hambal ni Ma'am Hermitis nga gabaha man dali sa Hong Kong kunubo ang area. Abtek dali mga pulis mag-aksyon kag ang city engineer. Dasig sila dito ti high-tech ila yung mga equipment mo. Makon mo na katropang Alex, tabuan ta dito, may na-aksidente nga motorsiklo na tumba sa crossing. In just within 5 minutes na kordon nila kag may nare-route nila dayon ha. Within 5 minutes, di kakakya ko na mo nakadasig dari sa aton siguro. Amo nang hambal nga adlaw bisan madayaw pakita si ila mo. Sakay Mr. Paterno Sithar Paklibar III. Good morning gid sila katropan Josil. Kag good morning man kay katropa Romel. Shout out lang kay Barangay Captain. Ay hindi kagawad ni subong City Councilor Arnel Astorias. Daw ginapangunahan haw. Sakay Councilor Arnel Astorias punong barangay sang punong Lapos. God bless you always katropan Josil and sakay katropa Romel. Kag kay Randy Santisas. Good morning and thank you for listening there sa XFM. Well, Cinematidan will be checking katropang Jansen Crisostomo. Ibalon tang problema dito sa may CPU area. Halin gidara sa may lupisay na tubang sa CPU. Pakadto gid dito sa Sambag, nagalupyak-lupyak ang mga dalanda nga inagyan ubra bala sang tawag nato siya ni MPIW, Metro Pacific Iloilo Water. Damo sila sa mga ginkudalanda, ginbaralan bala. Do parehas nga binutangan la tangkal ka baboy bala. That's why nga nag-cause sang traffic congestion, especially during rush hours. Dira iya sa may CPU area, pakadto kagi dito sa Sambag.
So, gusto na to sila mahibaluan. Kung may mga pahibalo dara katropang Johnson, mga saan o matapos ini man, ha? Ang trabaho, saan o ini posible ma-improve ang kondisyon sang kalsadahon dara. Kay damo da lupyak-lupyak mo may ara gid sa tunga gani katropang Johnson dara sa may sambag na gid nga area. At ubang balasang St. Joseph Church, pakadto kagid didto sa may monasteryo bla. Ha? May crossing masulod ka dito sa may subdivision sa Sambag na bala sa Dadji na sang una bla. Nan daw grabe na dang lupyak-lupyak. Ang problema ladies and gentlemen, kay daw pareho sang make-up nga ginpalagpatan. Kita niyong babae ang make-up ya ga moringat. Ha? Mambal ka ba gwapa man tani ang make-up ya galing laway. Tidak mo nang gwa ya subong that could further delay and congest traffic nga mahinay-hinay ka mo. Ha? Kaya nga, gadi na guldol ang salakyan mo mag-agi da, but you have no choice. That's why nga gusto tani mahibaluan for the information and guidance sang aton sa nga mga commuters and ang mga drivers sang mga salakyan di pasahero or public utility vehicles or private vehicles san o matapos ina dira. Abe, pa-survey ta kay Katropang Jansen kung kamustang sitwasyon dito right now sa lugar. Katropang Jansen, sa report, please proceed, Katropang Jansen. Katropang Josil, bago lang gawa, diri nagtultawhay ang flow sang traffic diri sa may full stretch sang Lopez Haina, pakadto dito sa may barangay Sambag Haro, Katropang Josil. Bangod ba ini sa halos whole stretch na sini no ang naapektuhan sang ongoing construction kaga development sang MPIW diri sa area naton subong Katropang Josil. Gin check tagid ni halos sa kagina dito sa may barangay Sambag Haro, dito na gid no sa may the crossing makadto kabe pa kadto sa Pabiya or Ungka nga area. Katropang Josil, makita naton nga kalabanan or siguro mga kung sa 100%, siguro mga 70% sini ang natapos na no nga na-develop sang MPIW. O galing Katropang Josil ang mga ongoing nga mga projects amo ni ang may mga may mga buko pagidya Katropang Josil. Nakita man nato sa video kagina. Kaya mo na may mga may mga ginbutang pa big ginplastar pa sila nga mga signages or barikada para hindi man maapektuhan sang mga maapektuhan ang mga motorista. Pero ang mga natapos na nga ni Katropang Josil, makita natin diri subong, especially diri sa may front sang Central Philippine University, natapos na ni siya. Ugali ang problema naman subong is ang mga mga karakakas nga simento nga tuga sang mga buho-buho Katropang Josil. May mga may mga gamba-hambaton do mga hole o buho dirigid ayon sa may eskwelahan or sa University Katropang Josil. Isa na gid lang diri ang diri lang isa aton ginalikawan ini sa mga motorista. Pero kung alang-alang gid Katropang Josil kay bangod man nga two-way ni siya, hindi gawa makalikaw man ang mga salakyan halimbawa or mga motorista, kagid Katropang Josil malusot malamsot. Kumbaga kung maagyan mo gid ni ang mga buko-buko. Kung gapasakit kasi na gabusong bi Katropang Jansen, gapasakit na siya pag ugsad sa pag agi mo do sa buho-buho basi kon gulpi lang puslot bata mo magamo na. Amo gid Katropang Josil. Oh. Okay lang kung nakasalakyan ka ni kay ti mambalaton do digit biyawa. Although mabatsagan mo ang impact sini pero kung mga nakamotor gadi Katropang Josil, tama ni kadalom kag sigurado kung medyo alang-alang lang yang ginalikawan sa mga motor da Katropang Jansen ng mga buho-buho da. Ang problema sini kon mag-ulan kag matubian bala kay hindi mo makitaan nga may buho gali. Laban-laban masimplang kasi na Katropang Jansen.
Yes, kag isa na diyang area man sa Philippine University nga ginabaha man, especially kung may mga abasog nga pagbubos ng pag-ulan, ginabaha ginati diri nga area katropang Josil. Ang pamangkot sini katropang Jansen, sa pag-survey mo da sa area, may ara da bisan trapalang abi nga ginsulatan nila nga sorry for the inconvenience, MPIW works is ongoing, pagkatapos this will end on amo nga petsabla, bisan pahibalo lang sa publiko ay gid. Kung signages katropang Josil, wala kita may nakitaan. Pero kung balaton yung mga mga traffic cones o mga traffic signages or warnings, abi katropang Josil. Ang traffic cones ngayon sometimes ginagamit ini to segregate vehicles, labi na gid kun two-way. Bota malo siya ni nga hasta ka lang dira in the absence of road markings, parehas ni isang pinta nga puti or yellow, kon may ginaubra. So nagaserbi ini kon kaisa ang kalabanan dapat kun tani nga mag-segregate sang ginatawag nga way. It's either hindi ka na maglapaw kay ang pihak sina is opposite way na katropan Jansen. Pero ang inahimo subong ang mga cones nga ini ginaplastar agud to magserbi nga the warning device nga may ongoing road works dira sa lugar or may ginatrabaho sa lugar katropan Jansen. Yes, katropang Josil. Especially kung may mga part dyan sa dalan subong nga daw kadelikado, wala katropang Josil, especially sa mga motorista. Example na lang sini ang aring traffic cones, ang duwalang ni traffic cones dirigid sa may front gate, gate number 1 sang Central Philippine University. Ginbutang ni siya katropang or ginplastar ni siya katropang Josil. Bagod man nga makit-an gid yang dalom na daw nagalamsot, nagalusot na gid katropang Josil. Ang daw naga-usmod, daw amat-amat ni gudong naga-usmod. Ang ining part sang dalan katropang Josil or wa ay sang may nagatrabaho do subong katropang Jansen. Kay we do understand kun gabi may gaubra dira. Halin gid dira sa may sambag, halin dito sa Daji area. Tubang bala sang monasteryo sa mga madre, pakadto gid dira Carmelites, pakadto gid dira sa may crossing Kabangbang katropang Jansen or ulunhan dira sa crossing Kabangbang. Gin-check na to kag ginakatropang Josil, wala sang ongoing construction or yung mga nag-oopera subong nga mga personnel abi sang 𝐿𝐴𝐻. Lang gid, puro lang gid mga signages at subong kay ginagid man is more on gabi gid man ang traffic kag ginakatropang Josil. That's why nga daw wala pagid man may may naga-attender sa mga personnel abi sang FIW or kumbaga naga-construct sang ilang ongoing construction. Kay dito gid na ayon do nakalabot na gid man dito sila sa may Carmelite sa monastery katropang Josil, dito na sila ayon. Pero diri sa may area sang Central Philippine University, mga na ning kalabanan sini is mga nakayuna kaya mo ning mga isa sa mga ginuna gid nga gin-develop sang MPIW in construct diri katropang Josil, kag natapos na gid man sila diri. O galing kay ang epekto naman subong is ang kumbaga ang may mga area o mga dalan o mga parts ng dalan nga nagit daw kumbaga daw na pero naisip po katropang Jansen kung mga pila kahugnat ining ginkurong nila, may ginkurong sila nga parte sang karsada katropang Jansen that occupied sang mga isagawa ka lane, halin diri sa may crossing Kabangbang, may ara dara sa uluunan sa CPU, may ato dito dampi sa may St. Joseph, may ato pagi dito sa ubos katropang Jansen, kag inang dalan nga gintapal-tapalan nila, daw make up nga kambang, iya ka MPIW, daw hasta na dito sa ginkamunuan sa obra nila sa Sambag. Yes. Dito gid katropang Josil. Halos na gid man, halos the whole stretch na ning sang Lopez Haina Street going to Sambagharo. May kumbaga na ina-develop na
subong sa MPIW katapang Josil. Right now, matulotawhay na kini na ni rush hour. It's already 8:50 in the morning. Kina pa nagsululod ang mga estudyante. Matulotawhay subong ang traffic flow dira sa area. Pero pag abot mo kagay na mga past 7 o'clock katropang Jansen, gutok kinada sa lugar. Yes, gutokid katapang Josil. Especially ang mga going to pakadto bala sa city nga area. Oo. Kaga pabalik man pakadto man sa may ungka area katapang Josil. Tearyo, ang mga salakyan, no, kung makita mo, ginalikawan nilang mga lubak-lubak na sa area. Ti pagkatapos, ining duha ka mga cones na nga natubangan mo katropang Jansen, nga ginbutangan nila sa duha ka mga cones na dahaw, orange cones. Oo, kay tama kadalong katapang Josil. Oo. Naglupyak. Nagalupyak na gid siya. Ti delikado na kay karon kon mag-ulanda katropang Jansen, laban-laban ini mga cones nga ina maanod na sang tubig. Ti karon agyan sa motor na katropang Jansen, di mo makita karon kung maglanab-lanab ng tubig. Ti laban-laban sini, goodbye my love kay dito ka sa ospital diretso. Yes, amugid katropang Josil. Aligin check na ton diri. Lupyak na gid katropang Josil. Hindi na siya wala na siya nakatupong sa level sang karsada or ang original nga karsada. Lupyak na gid siya katropang Josil. In short, this threatens public safety. At stake din ang public safety sang tanan nga nagaagi along that area katropang Jansen. Yes. Ti would deem to have a comfortable road condition kon tani. Kiti kabayad road users tax ni man nagabiyahe pribado man. Mga nag-agi na pribado man o kon di pasero masalakyan, they're paying road users tax pagkatapos ti amo ni karon ang sitwasyon, amo ni karon ang kondisyon, and we are right now sa rainy season. Amo nang ginakabalakan tada katropang Jansen, ti hulaton tapang madamo da ang masungi, damo dara ang magpirma tuhod jas karsada tropang Jansen, magkala disgrasya kag trabahoon ni what ini. Kay ti why gid announcement dara may why ka nakaagi ko dara why ko may nakitanda di bisan sako lang nga ginbutangan pareho sa NPA sa unab lang nga mahambal nga ibagsak ang rehimeng Marcos bala tuta sang Estados Unidos may ara sa una sako lang nga ginapintahan pula subong why gid no sako man o kontrapal nga nagapaybalo nga road works is ongoing or MPIW project is ongoing. This will last until amo nga pitsa why gid no. Wala katropang Josil kung daw Predo board tawag ang kung sa mga projects yang hagin pabiding transparency board tawag sina. Transparency board katapang Josil wala. Pero makitaan mo diri ang nagkalain-lain nga mga signages nga sorry for the inconvenience, under construction. Amo na yung mga nakabutang sa sa do mga signages nga ginplastar along sa mga ongoing nga mga developments ng ILOILO. Okay, maintindihan ta na katropang Jansen kung magdugay-dugay, but they should provide at least a comfortable road condition kay ginguba nila. Dapat mahambal nga balikon pa namon ina ang lugar nga ina. Pero hindi nyo pagpabayi nga delikado mabutang sa alang-alang ang public safety, ang seguridad sa mga nagaagi dira nga mga motorist and passengers of public utility vehicles sa Tropang Jansen. Delikado amo na nga to sini nga concern. Mahambal nga ti ginaubra pa namon. Okay gani, pero tanawan nyo balaho, delikado, buta malon sa nga obrahon Manila bala katropang Jansen in such a way nga hindi tama ka-inconvenient sa mga nag-aalagi dira. Amo na nga ton sa nga concern with MPIW. Galing kay daw is bungog nila, no? Ano ni sila man? Na hindi kinsyende? Yes, katropang Josil. Or why huya? Budlay ko no kon way huya kay budlay patubuon ang huya pero kon patay huya may tsansa pa ro mabanhaw. Oo. Wala katapos Josil. Kaya ang ano lang natin pinatalupang din ang naton kung halimbawa kung may mga buho ng nga sa area or sa dalag katapos Josil bungod man sa na damage na gid man no bungod man sa sa mga motorista inabutangan lang nila sang daw bakal. Tawag sina metal plate metal plate ang ginabutang nila. May buho na sa dalom, galing pag-on ng metal plate. Okay na, kung may metal plate, hindi lang nila pagpatamaan gig ka ulbo. It's because
Laban-laban lupok guma mo na da kon makatapak ka sa kilid ya makadasil kilid ya bala gulpe katropang Jansen now. Especially sa mga nagamotor katropang Dusil. Oo. Kapitbahay, especially kung gabi halimbawa o kung nadulong diri nga area. Muna as na mention gagina kung mag-alang-alang ka lang diri or first time mo diri mag-agi. Tapos medyo dasig-dasig gaway mo nga dalaga. May possibility nga no nga tuba. Okay. I mean, matumba ka katropang Dusil diri sa area. Siguro ti servihon tagorong kilid na katropang Jansen kon if there's an announcement, if there is tawag dato sa billboard stating among others kon mga astasan-on na dra ang pagtrabaho para sa consumption sa publiko because we have the right to know because apektado ang ginatawag nga convenience, apektado ang traffic flow along that area sa may CPU, Lopisay na, pagkado dito sa Sambag, lapos na dito sa may Diversion Road, Benigno Aquino Jr. Avenue, Katropang Jansen. Yes, katropang Josil. Pero actually, gin-check natin kanina kung may transparency billboard kita abi katropang Josil. Halin diri sa may diri kita nag-start gid sa may ano ni pala banana crackers nila nga tinatawag hasta pakadto dito sa may barangay Sambagharo. So far wala gid kita minakitaan no transparency board. O galing kay mo lang na may mga signages lang gid man kag may mga warning signs kay mga traffic traffic signages in Tastar na para lang buligan man ang traffic katopang Josie. Kay kung pabayaan lang gid man diri, especially kung rush hour kagina, example mga 7:30 kagina sa 8 o'clock sa 8:30 gid diri naga-cause gid sa traffic man ang ini nga mga signages kag ang mga buho-buho nga ni katropang Josie kay kalabanan abi sa mga salakyan, kalabanan sa mga motorsiklo, ginalikawan ang mga buho-buho. That's why nga kung kaisa like na may mga sudden nga mga likaw abi or nagalapaw sa ilang lane mo pagid na ang naga-cause man or nagahatag man sang inconvenience man pagid sa mga motorista diri katropang Josil. Okay. So muna yung sitwasyon katropang Josil diri sa may Lopez Haina Street pakadto dito sa may barangay Sambagharo about sa ining ongoing construction sang MPIW diri sa lugar. Ang ini nga balita ang ginadulong sa inyo sa Santon Plus Gold, Santon Vitamin C, Santon Plus Coffee Mix, Vision X Plus, Premium D3 Kag Turbo Dietary Supplement for Men. Para sa XFM 100.7 Radyo Patrol Iloilo, ako si Katropang Jansen Crisostomo, XFM News. There you are, a report with Katropang Jansen Crisostomo. Gin-check na ton ang area. Kay mismo sa feedback sa ato sa ring mga katropa patrollers, mga taxi patrollers grupo nanday Mr. or katropang Rodolfo de Lapus. Tama ka delikado. Worried sila kay nga nali gulpi umusdang ang taxi, gareklamo ang pasahero kung may pasahero. Ang driver ya ginakigan mo. Ginambalan pa nga yanong nga pang drive na inaya lang bi maharaasan man ta. Mambal ka bla maharasan mahulugan bata bla. Kung lalaki siya na kung kaisa gani langolangom na mambal nga pre nainaya lang basi ipit itlog ta. 'Di ba? Bangod kay nagalupyak-lupyak ang ginbalik nga asfalto sang MPIW. Okay pa ni kay makitan mong karsada kay wala tubig. Ang area, ang lugar nga nada balahaon. Kung mag-ulan, madasig magtaas ang tubig along that area. What if magkapan-kapan ng tubig kag indi kakaprikatar? Kagulpi ka nga bumulahog da sa leheb-leheb. Labi na gid kon motor dala mo. Who will pay for your bandage? Who will pay for your mertulet? Who will pay for your hospitalization? On a worst case scenario, MPIW. That's why, ladies and gentlemen, siguro aton malang ini, napanumdumayan ini sa aton mga legislators.
ang mga katulad sini nga mga road constructions, katropang Alex, or ang mga constructions made by private entities nga naga-destroy sang surface ng karsada that could put in danger sa delikado sang kabuhi sang mga motorista. Kada disgrasya, they should be penalized. Katropang Alex. Why? Tiway na madisgrasya kung why nila gin-disturb ang kung anong may ara da sa karsada. Diba? That's why kinanglanon ta ini ang mga katulad sila nga legislation locally or nationally. Sa local kag sa national, inang kasuguan bala nga nagahambal nga kung may ara gani sang nagaubra sa karsada, either ginakontrata o kung anuman nga entity nga kinanglan niya i-destroy ang present status ng karsada, if in case nga may madisgrasya bangod, kulang sa signages. Number 2, kulang iya sa pag-compact resulta ya naglub-lub kag may nadisgrasya, they could be held liable and responsible. Di sila bayad ka merchulit na kag sila bayad bandage day, 'di ba? Sila bayad ka pa-dressing sa tao na pagkatapos kung hindi pasabi maka-opisina kay na disgrasya katropang Alex. Sino pa kaon sa pamilya niya? So dapat may amuna nga mga proteksyon. Labi na gid ang mga nagalagid ang mga nagasalakyan motor, particularly motor. They are also paying road users tax. And it is just right and proper para sa motorista kag sa mga commuters to demand sa ginatawag sini nga comfortable road condition. Kay gabayad gani taxes sa may mga salakyan, mga car owners gabayad gani road users tax. Ti pagkatapos na hindi marason BMPIW nahantan lang. Ti para manas kayuhan sa serbisyos tubig, okay man na kuntani. Okay gid na, pero hindi nyo pag-ibutang sa ital-ital ang safety sang publiko. Kay why nyo gin plastar it mayad? Why? Tiway man nagsiling gabayad ikaw taxes pagkatapos pigado ang dalan. You are supposed to enjoy a comfortable road condition. Kay may ginaubra dira. Maambal ikaw kung nagagi ka sa mo nga ruta. Ang ginabayaran mo nga road users tas butang tabi 700. Maambal nga ti for this year selling niya 300 lang. Kaya nga, guba karsada daw. Not because kay gina-improbar ang karsada, but because gina-improbar sa MPIW ang ilalinya. Diba? Okay gid na iya ang pag-improve. Okay gid na iya ang pagpayo sa serbisyo sa MPIW. Pero ibutang ninyo sa punto nga naplastar nga hindi mabutang sa ital-ital ang public safety. And that's our case, ladies and gentlemen. So do we have the right to demand? Yes. Sa gobyerno, number 1. Number 2, sa MPIW. Kaya nga, MPIW is a consortium of Metro Pacific Investment Corporation and MIWD, which is a government-owned and controlled corporation, yung MIWD. You see, ladies and gentlemen, balti hindi kagid kahulat katrupang Josil. Kahulat kita pero kayuhan ninyo kag hindi pag-ibutang sa ital-ital ang mga motorista. Kay kung madisgrasya gani, sino mabayad? Sino mapakaon sa pamilya ya kung breadwinner na? Pakanon sa taga MPIW? Amo inigasagsag lang ang batasan attitude sang mga may proyekto that involves mga biyan sang pagtabas, pagkotkot sa karsada, bangod kay we have no enough protection nga mga motorista kag pasahero. Why kita enough protection? Kung madisgrasya, hambalo ng ahay, siya may haras-haras mo, naglain pang motorista, pero kung hambalon ta naman abi, ibalik ta sa MPIW, may kalampingasan sa inyo mo. Pwede na. Ang sistema ninyo mo, pabaya kamo mo. Debla? Kay kung why basi man madisgrasya. And that's it
ladies and gentlemen, amo na ang plastada. Ti sino ma-protect sa aton? Sino ang mahatag proteksyon para sa interes niya sang mga commuters kaga mga riding public da? Di katangla kita sa gobyerno Can we be protected by government? Can government demand nga kayuhon na da ang lugar karon nga nagalupyak-lupyak sang MPIW? Amo na kung nga gusto naton may baluan, saan matapos na because they supposed to be have a permit. May permit na sila. We don't know kung ma-check naton ini atropang Alex with the City Traffic Management Unit. Kung nasa saan-o na ang pagtrabaho, ang permit nila balagin na kuha sa city, kung nasa saan-o. Kiti, ang Traffic Management Unit naton under na sa POSMO mo, Public Order and Safety Management Office, POSMO. Ti dala dira ang public safety. Ti nakataya daring public safety Iyan ni isa primarily responsibilidad man sang POSMO office. Ang opisina ni retired Colonel Oldarico Garbanzos. Kiti kon hindi kita maproteksyonan sa ato sining gobyerno, ti ano na lang kung aara sila bay? Selective ang pagpatuman ta sang ginatawag sining regulasyon diri sa aton. Amo na ko nga may question yan subong sa impeachment, di ba? Kuno selective and so forth. Na kung issue na, ti diri sa aton. Ti dapat ya dalon ini kay nga ti kabuhi sa tao dira nakataya sa mga motorista. Kabuhi sa mga pasahero nakataya dira. Kay karon na driver makibot na karon mawaslig ya wala ka tuo kag madisgrasya karon sa lakyan na makalabukla na mga pasahero da because kay lubak-lubak ang karsada daw ay makaayo kag daw ginampulan-pulan sa MPIW. Sino magasto sa hospitalization nila? Nag-absent karon ng estudyante and he or she missed an exam. Who will be held responsible? MPIW mapadala sa excuse letter to sa eskwelahan mambal nga we're very sorry because of our negligence, because of our whatever. May nadisgrasya nga sa lakyan. So we're very sorry in behalf of the student concerned that she or he was not able to take the exam. I'm asking for your consideration, kind consideration and understanding. Hindi pwede. That's why, sana siling na naton, dapat nga obrahon na da sang MPIW nga hindi mabutang sa ital-ital ang kabuhi sang mga nagaagi dira. Both sa mga pasahero kag sang driver sa mga salakyan, pribado man o kundi pasahero. Alas 9:08 sa ato siring pagparagad sa palatuntunan Bullseye. Sakay Roy Escorpeso, again, good morning. Good morning, everyone. And happy watching live from 𝐶𝐈𝐕𝐄. Thank you, gid sa pagpamati dari sa XFM. Mabalik kita sa ato sining pagparagad. Hambalantang dugang sining mga balita dari sa pagparagad sa palatuntunan Bullseye. Di may ara pagiging focus so tumbagan ni sa to ka ginkurong-kurong nila da. There's no early warning devices installed. And that is a violation sa standard to be observed sa mga road, not construction, but this could be classified as a construction or whatever improvement. There should be a warning device or early warning devices. Ang regulasyon sina sa pag-usisa ta sa DPWH, basta gani may ginatrabaho sa karsada, at least 50 meters away from the actual work site, may ara sang early warning device. It should be reflectorized, warning the passengers and warning the drivers sa tanan nga mga vehicles that there is an ongoing road works nga nagakinabo. There's a construction, reconstruction, or mga syon. There should be at least 15 meters or 100 meters away nga patimaan butangan sang pahibalo that there is an ongoing works ahead. Kay parehas na for example, sa Amerika to damo sang karsada dito nga may cliff mo. Butamlon pilas nga nagakulog lang bato.
Ti ano mabutang kay mo sang warning, ara niya sa tadlong sang pilas, siya nagakahulog ang bato, mambal beware of falling debris. Ti karon naligiran na siya, katropang Alex. Mambal nga ti, unpassable ang area, bawod may magkahulog ang debris. Ti hindi kayo mo magpabutang sang pahibalo dito sa punta. So that aware ikaw. Diba? Ang iban gani inabutang na nearest bangga, para nga if in case, kung ay ka man gadali, you can and you will find sang alternative route nga hindi ka dara magagi because perceived to be may pagpugok sa flow ng traffic along that area kay may roadworks sa ginahimo. Hindi man kita ininyiro. Practical lang kita. Taniya mo man ang utok sa nag-obrada sa karsada, pareho sang taga-MPIW. They should supervise. Mahal kontraktor na mong obrada, you should supervise. Debla? Because hindi man na mag-obrang kontraktor da, kunway nyo ginsugo. It's already 9:11 sa ato sa nga pagparagad sa palatuntunan Bullseye. Mabalik kita sa dugang sinima balita kag informasyon kay mainom kita na isang Vision X Plus. You know, to maintain good eyesight, kinahanglan naton lutein, beta-carotene, vitamin A, 𝐂𝐍𝐶. Hindi nato na makuha halos sa adlaw-adlaw naton nga maginakaon. Labi na gid ko kaon naton mga highly processed foods bala. Gadugang na palala sa iba nato sila nga mga balatian. So kinahanglan nga masuplementuhan tapating matata mga 1 to 2 capsules daily sang Vision X Plus. Ini may lutein, beta-carotene, vitamin A, 𝐂𝐶. Sa mga suki nga mga butika, pwede ka mo nakabakal. Available ini sa clinic sa Yes to Health Wellness Center arada sa A Young Building sa Yulo Street at tubang sa Midtown Hotel. May libre na konsultasyon. It's already 9:12. Bukas na na si Dr. Empinado with assistance of Ma'am China and Ma'am Izen. Oras alas 9:12. XFM. Isang pangalan, isang kontrobersya, isang makasaysayang laban na muling yayanig sa buong Pilipinas. Ang impeachment process ni Vice President Sara Duterte ngayon nakatutok ang sambayanan. Katotohanan, kapangyarihan, hustisya sa bawat pagdinig, sa bawat revelasyon, isang tanong ang nais marinig ng bayan. Absuelto o konviktado? Absuelto o konviktado? Mula Pari hanggang Hulo, mula syudad hanggang lalawigan, kumikilos ang mahigit 53 XFM stations kasama ang Solid FM nationwide upang ihatid ang pinakamainit, pinakamabilis at pinakapinagkakatiwalaang balita. Special coverage, breaking developments, live reports at eksklusibong updates. Mapapanood at mapapakinggan sa official Facebook pages at YouTube channels ng XFM Philippines. Ang laban ng politika na susubok sa kinabukasan ng bayan. VP Sara Duterte, absuelto o konviktado? Tutukan araw-araw dito lamang sa XFM at Solid FM nationwide. Tayong lahat ay gustong mamuhay ng masaya, walang problema, at nangangarap na maaabot ang bawat nais sa buhay. Pero di natin maaabot ang lahat ng ito pag ang katawan natin ay bumigay dahil sa malalang karamdaman. Kaya kailangan nating kumain ng tama, mag-ehersisyo, tanggalin ang bisyo, at uminom ng Santon Plus Herbal Capsule, ang pinaghalong sangkap ng prutas at gulay na kailangan sa ating katawan para masuplayan ang araw-araw na pangangailangan upang mapanatiling malakas ang ating katawan. Santon Plus Herbal Capsule, ang katuwang mo sa buhay. FDA approved. Mabibili sa mga butika. Wednesday na! Casino Plus, Plus, Plus. Ang daming winners every Wednesday. More saya. Ikaw na ba ang next na mananalo? Casino Plus, Plus, Plus. Gambling is for 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email responsible gaming at Pagor PH or call National Problem Gambling Hotline at 02-824-89568.
Wednesday at Casino Plus. Win every Wednesday. Gusto mo bang healthy at glowing ang balat? Ang vitamin D3 ay tumutulong sa skin repair. Ang VCO ay may antimicrobial at moisturizing properties. Ang moringa seed oil ay may vitamin E at oleic acid na tumutulong sa skin nourishment. Ganda na nanggagaling sa loob. Premium D3 Soft Gel. Santon Gold Herbal Tea. Ang herbal tea na puno sa bioactive compounds, anti-inflammatory properties at phytonutrients na nakatutulong maiwasan ang pamamaga, nutrients deficiency at pagtaas ng asukal sa katawan. Santon Gold Herbal Tea. Ang herbal tea na may taglay na malunggay, turmeric, cinnamon bark at pinatamis ng stevia. Santon Gold Herbal Tea. Dito ka na sa Health Tea. Mabibili sa mga butika. Playtime Entertainment is an entertainment platform bringing together media, sports, and digital content on the international stage. Visit playtime.ph and follow Playtime Entertainment on social media for moments that make you happy. Playtime Entertainment. Born for happiness. Playtime Entertainment. Born for happiness. Kapoy ilis-ilis ang habon nga makapakinis ng imong kutis? Luyag mo bala better skin soap na hindi makasunog kag hindi hapdi sa panit? Introducing Clear Skin Herbal Soap. Clear Skin Herbal Soap makaprotekta sa skin cells agud malikawan ang skin damage. Kay may ara ini sang 𝐊𝐴𝐾𝐍𝐴 with virgin coconut oil, rich in vitamin C, antibacterial kag antifungal. Para always looking young and fresh, mag Clear Skin Herbal Soap with 𝐊𝐴𝐾𝐍𝐴 and virgin coconut oil. Available sa mga butika. Laging napapaaray sa sakit ng katawan? Mag-Santon Plus Herbal Oil. Garantisado. Maaasahan sa sakit ng katawan. Kaya, para sa maginhawang pakiramdam, mag-Santon Plus Herbal Oil. Ang pamahid na all-in-one sa presyong magaan. Santon Plus Herbal Oil. Santon Vitamin C. Ang alkaline na vitamin C. Ako si Eric. Dati ang hina ng katawan ko. Maambunan lang ng konti. Nagkakatrangkaso na agad ako. Pero after ko mag-take ng Santon Vitamin C regularly, malakas ng katawan ko. Santon Vitamin C. Ang alkaline na vitamin C. Mabili sa pinakamalapit na butika sa inyong lugar. Cystopain. Ay, ako si Dan. Isa ka professional boxer. Sa adlaw ng training, hindi ka malikawan ang pagsakit sa akong kalawasan. Gani, bago pa maglala ang panlaki, nagatake ng akong dansa. Cystopain para dire-diretso ang training. Cystopain. Tanggal ang pain. Fast and safe. Cystopain. If symptoms persist, consult your doctor. Mabili sa mga butika. Katropa, yari na ang aton winner sa aton weekly draw. Sang Santon and XFM, libo-libong papremyo. O si Bethany Street Siliero, sang Kalinaw, Iloilo, nagapasalamat sa XFM kag kay Dr. Remelito Uy sa akon nga nadagaan yung 3,000 pesos cash. Gani ka mo mag-itraman sa Santon kag XFM, libo-libong papremyo. O ikaw man katropa, may tsansa ka pang magdaog sang 3,000 pesos sa weekly draw sang Santon and XFM libo-libong papremyo. Hindi magkalimti ang mga Yes to Health products nga kinahanglan sa paghimo sang entry. 1 blister sang Santon Gold Capsule, 1 blister sang Premium D3 Soft Gel Capsule, 1 blister sang Turbo Dietary Herbal Supplement for Men, kag 5 sachets sang Santon Gold Coffee Mix. Santon and XFM libo-libong papremyo. Intra na! Purdue CFRR Permit number 0098 series of 2026. Malagang paalala, ang produktong ito ay hindi gamot at hindi pwedeng gamitin gamot sa anumang uri ng sakit. Maka-college na ko! XFM. Katropa mo! Exciting! Kung may sakit ka, di mo na alam paano gagaling, di na matagpuan. Isang subok lang yo, siguradong lakas at sigla sa Santon Plus Gold. Ang tibay ng katawan, buhat solid, walang mahina sa bagong lakas. Gising ang buhay, walang may sakit sa bawat pag-inom. Santon Plus Gold. Kapag nahuli sa liwanag ng araw, narito lang si ginhawa at lakas. Wala nang lungkot, wala nang pagal. Hits ka ng buhay, Santon Plus Gold. Lasa't sarap, dalay sumigla. Pagsubok ang daming ngunit walang sugat. Hirap ay iwanan, damay lakas sa bawat patak ng Santon Plus Gold.
Gold. Ang tibay ng katawan mo, solid. Walang mahina sa bagong lakas. Gising ang buhay, walang may sakit. Sa bawat pag-inom, Santon Plus Gold. Kaya wag kang patalo sa bugso ng mundo. Santon Plus Gold ang panalo mo. Muling sisigla, babangong totoo. Sa pag-inom lagi ng Santon Plus Gold. Christopher po, dati na akong na-stroke. Sobrang hirap. Kaya ngayong okay na ako, dobleng ingat na. Tinigil ko ang bisyo. With healthy diet and exercise, subok ko na. Malaking tulong din ang Santon Plus Gold araw-araw. Santon Plus Gold, mabibili sa mga butika. Mahalagang paalala, ang Santon Plus Gold ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Santon Gold Coffee Mix. Ako si Maribel, isa ako ka-nurse. Ang sekreto ko nga active gid ako sa work amo ang Santon Gold Coffee Mix. Makatatlo hasta 4 ako ka-cups adlaw-adlaw. Maluwas naman namit ang sabor. Gusto ko gid kay may collagen kag glutathione. Makapahubil pa siyang nawong. Maduty ka gid nga fresh. Santon Gold Coffee Mix. Gawa sa pinaghalong mangustin, moringa, spirulina, garlic, plus collagen and glutathione. Santon Gold Coffee Mix. Nagkape ka na, lalakas at gaganda ka pa. Mabibili sa mga butika. Kung iisipin mo, araw-araw ka naman nagkakape. Pero naisip mo ba kung may pakinabang ba talaga yung iniinom mo? Ako, nag-switch ako sa Santon Coffee Mix. May mangustin na may Santons, antioxidants na tumutulong labanan ang damage sa katawan. May moringa na may quercetin at chlorogenic acid. Tapos may soya pa na may isoflavones. Parang hindi ka lang nagkakape, nag-aalaga ka pa ng katawan mo. Santon Coffee Mix. Ang pinakaayaw ko yung naka-eyeglasses ako. Kaso, no choice dahil malabo naman ako. Buti, isa ang Vision X Plus na nakita kong solusyon. Sinubukan ko siya for almost 3 weeks. Malinaw na paningin ko at wala na rin akong suot na eyeglasses. Vision X Plus. Epektibo. Mabibili sa mga butika. Premium D3, ang bagong vitamin D3 na mayroong VCO at moringa oil. Premium D3. Ako si Carlo, isang basketball player. Lagi akong naka-premium D3 kasi pag isa kang athlete, kailangan hindi basta-basta bumigay ang iyong kalusugan. Maganda din kasi ito sa pagpapatibay ng buto. Eat right plus Premium D3 araw-araw. Siguradong healthy. Premium D3, makatutulong sa kalusugan na may VCO at moringa. Mabibili sa mga butika. Mahalagang paalala, ang Premium D3 ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Mga pare boys, may good news! Dumating na ang Turbo! Ang pinakamalakas na dietary supplement for men. Ito ang supplement para sa mga lalaking tigasin. Tulong para laging ganado sa buhay. Turbo Dietary Food Supplement for Men. 100% effective. Subukan mo! Santon Plus Herbal Soap. Puno ng whitening formula laban sa mga dark spots. Santon Plus Herbal Soap. Epektibo na sabon sa pagpapaputi ng balat, kilikili, tuhod at siko. Santon Plus Herbal Soap. Healthy beauty sa abot kayang halaga. Mabibili sa malapit na butika. Sang namati ako sa XFM, nahibaluan ko ang meaning sang climate change. Inang may jowa ka, pero nanlalamig sa'yo, at umiinit naman sa iba. Aray ko! XFM. Katropa mo! Exciting! Mga katropa, exciting! XFM. XFM. Vibration. I just feel it all the time. Oras sa XFM 100.7 Iloilo, alas 9:25. Padayon kita sa pagpanganagad sang palatuntunan Bullseye. Sa kay Mr. Rinaldo Abeto, good morning. Gid sinay katropa Josil, happy Thursday.
Keep safe always. God bless your family circle. More power to all the staff of XFM 100.7 Radio Patrol Iloilo. Salamat din sa kay Mr. Rinaldo Abeto dira sa Mandoriao. Now, diri kita sa natabo kahapon. Actually, somehow it's a boring ending of the presentation of the prosecution so far yesterday. The only witness yesterday nga gingaling amo si NBI Director Melvin Matibag. Now, ang aton diri nga nakitaan which could be possibly magamit bala sa against the prosecution. Ang punto sa gin-raise nga palamangkutanon sa kay Congresswoman Luistro, the lead prosecutor. Kay nga man, so far as the establishment, ang pag-establish, nga may utterances ang Vice Presidente nga nagapamahog to the President, to the First Lady, and to the former Speaker, daw ay ini ma-refute. In short sini, it stays, may ara sang utterances, may ginpanghambal ang Vice Presidente nga ang dating nagapamahog sa Presidente, sa First Lady, kag sa former Speaker. Ang pamangkot malang sinidari is anong konteksto the way the Vice President nag-utter sini nga mga tinaga. Kay amo ina man ang gin-drive ni Director Melvin Matibag sa iya outburst sa iya sini nga abiyan nga abogado sa Attorney Sabio sa nag-viral sini nga voice clips sa ila sini nga private conversation pero ti nakagwa sa publiko. Sa niya it should be taken in the entirety of the context the way it was delivered to Attorney Sabio. So, diri kita, ladies and gentlemen, sa statement ni Congresswoman 𝐿𝐴𝐁𝐶 Luistro, the lead prosecutor, ang iya sining statement pertaining sa palamangkutanon kun bala ang natabo sa House of Reps really was a mini trial because may ara kahapon sang cross-examination, cross-exam ang witness kasi Attorney Melvin Matibag, the Director of the NBI, pertaining sa proceedings nga nagtambong ang NBI Director, proceeding sa House of Representatives Committee on Justice. So dirigin pamangkot sa pertaining to mini trial nga natabo siya nakatambong bala ikaw sa ginhimo sang House of Representatives Committee on Justice nga mini trial dated amo nga petsa. It was objected and clarified by Congresswoman 𝐿𝐴𝐁𝐶 Luistro nga it was not a mini trial. Here it is, ladies and gentlemen. Ang unang statement bala to nga hindi to mini trial. Ari, ladies and gentlemen, ang cross-examination ni Attorney Vinluan sa kay NBI Director Melvin Matibag pertaining to the use of the word mini trial conducted sa House of Representatives. It was never a mini trial. It is a clarificatory hearing. Your Honor, just a short rejoinder. Isn't it? You may proceed, counsel. Isn't it, with all due respect, isn't it Representative Luistro who termed such proceeding as mini trial? We just want to inquire of Representative Luistro. May I respond, Your Honor? The lead prosecutor may respond. Thereafter, we shall continue. Yes, what is your response, counsel? The prosecution has been very consistent that what we did in the Committee on Justice of the House of Representatives is never a mini trial. It is a clarificatory hearing consistent to the House rules on impeachment and even consistent to the provisions of Article 11 of the Constitution. Mangyayari. Yeah, so this... So there you are, ladies and gentlemen. So ginpamangkot ini ni Attorney Vinluan, abogado sang defense, ang partiya sa proceedings nga gintambugan ni Matibag sa House of Reps niya. It was a mini trial. It was objected
by Congresswoman 𝐿𝐴₍ the lead prosecutor. Siya, it was never a mini trial. From the very start, we are consistent that what happened sila niya was a clarificatory hearing sandig man sa ato sa niya Constitution. Based man sa rules that govern sa pagtalakay nila sang impeachment case sa House against the Vice President. So again, it was never a mini trial. Pero amo nang gusto naton sila ma-discuss, and most likely the next episode sa ato sa nga pagparagad. Bangod man kay no less than Congresswoman 𝐿𝐴₍ in an interview conducted March 17 during, if I'm not mistaken, a press con. Kung sa diin, iya gintawag ang proceedings as a mini trial because the full-blown trial will be at the Senate. So here it is, ladies and gentlemen, the statement coming from the very person nga naghambal it was not a mini trial, but sa iya previous statement, she termed the proceedings sa House as a mini trial. Again, here is Congresswoman 𝐿𝐴₍, the lead prosecutor sa impeachment trial against the Vice President sa press con sang iya sa nga komitiba way back March 17, 2026. Can you walk us through lang po yung sa mangyayari sa March 25? Yung first complaint po muna tatalakayin. Paano po yung mangyayari? Will there be, cross-examination? Pagpipresenta na po ng ebidensya? Can you just walk us through po yung mangyayari? Yeah, so this will be a mini trial, should I say, no? Because the full-blown trial will happen in the Senate. What is important is to give ample opportunity to the complainant to present their witness and evidence per ground, no? Per ground. We've been discussing this with the members kasi if you will notice, the grounds in the third and fourth impeachment complaint are almost similar. So we are seeing the possibility that while the presentation of evidence must be done per complaint, there is a possibility of adoption of witnesses, adoption of evidence, adoption of direct and cross-examination by the time we deliberate on the fourth impeachment complaint. But definitely, notwithstanding the fact that the answer of the respondent is not actually responsive to the allegations, she will still be given ample opportunity to present her evidence after the complainant. And in addition also... So that's it. It's a mini trial because ini prior sa pag-umpisa. March 25 was the schedule nga mag-umpisa ang pag-hearing sang impeachment case against the Vice President sang Committee on Justice. Happens to be si Congresswoman 𝐿𝐴₍ Batangas, amo ang chairwoman sang Committee on Justice. That's why siya anangin lead prosecutor sang prosecution. Public prosecutor, representing the House of Representatives. So again, Katropang Alex, could you rewind that? Pwede mo ma-rewind? Because it was from her very own mouth. Prior to the commencement of their committee hearing to tackle the impeachment case with 4 articles of impeachment nga na-lay down sa Committee on Justice, she called the proceedings. That interview was made March 17. Ang commencement of their committee hearing, according to the interview, is March 25. Gintawag ya ini nga mini trial. Here is Congresswoman 𝐿𝐴₍. Again ipabati ta sa inyo, ang portion lang ina, sanggin pamangkot siya, anong mangyayari? Kay why pa ang trial or why pa yang why pa yang committee hearing sang Committee on Justice to tackle the impeachment case against the Vice President? Again, for clarity, here is Congresswoman 𝐿𝐴₍. Yeah, so this will be a mini trial, should I say, no? Because the full-blown trial will happen in the Senate. What is important... So that's it, ladies and gentlemen. So that contradicts sa iya sa statement before the impeachment court. So this could be exploit
and pwede ni ma-exploit sang depensa. Anong bearing niya sini? Amo nang sunod niya pamangkot. Anong bearing niya? Ina mga biyan we will discuss this. Kung anong bearing, sining magkasalungat na pahayag kung sa Tagalog pa. The contradicting statement coming from Congresswoman 𝐿𝐴𝐁𝐶. Ang statement niya kahapon, it was not a mini trial. It was a clarificatory hearing ang natabo sa House of Representatives. But no less than herself, sang March 17 naghambal sa presscon nga it was a mini trial because the full-blown trial will be at the Senate. Anong bearing niya sini sa proceedings? Because this could not affect iya sa ginatawag sini nga merits and demerits of the case somehow. But this could be questioned as to the process. Botama lang sini, the legality and constitutionality of the process. So, this is one of the grounds nga posible ipalabot sa Supreme Court, and actually na napalabot na ganini. May grupo nagpalabot na questioning the proceedings sa Supreme Court, diba? So ano ang mangin bearing niya sini overall sa first article of impeachment presented and the entirety of the articles of impeachment forwarded to the Senate? Because ang Senado sa aton sa ning Constitution nagasiling has the sole authority to try and decide impeachment cases. Bota malon sa ila lang, sa Senado lang dapat i-trial, kag ang Senado lang ang pwede nga magdesisyon sa impeachment case against any impeachable public official. Ti karon kon maghambal kita nga they have the sole power to try and decide. Maghambal ka trial is trial. Buta malo siya ni i-hearing. So tikon silang may sole power to try. So kon ang natabo sa House is a mini trial wherein nabutang man sa aton Constitution nga dira sa House of Representatives magaumpisa ang impeachment process. Buta malon, dira sa House maumpisa ang impeachment process, but they don't have the power to try. Why sila sang poder nga mag-conduct sang trial? Because the trial ara sa impeachment court. You cannot conduct a trial without a judge. You cannot conduct a trial without the participation of two opposing parties. So, ang trial, may huwes, may taga-akusar, kag may ginaakusar, upod ay mga ebidensya, kag mga witnesses. So, inaiya, ginbilin sa Senado. Kaya nabutang tara very clear The sole power to try and decide impeachment cases is with the Senate. Ang ginatawag siniya nga, poder iya sang House, amo ang talakay sang proseso. So the process sa impeachment case lies with the House of Representatives. Dira nagaumpisa ang impeachment process. But wala sila sa poder to try, mag-conduct sang trial. Kaya ang trial should be may ara sang contending parties, may ara sang huwes. Nga mo maga-decision, kaya may trial mo. If it was a mini trial, ang pamangkot sini, is it constitutional? Is there legality involved? Now, aton ina mga biyan nga diskusyonan, but we have no ample time to discuss ina right now. Pero, sundan nyo lang dari sa aton sa XFM, we'll be discussing that, ladies and gentlemen. Number 2, ang ato sa nga observation. This is just for what we call as compliance to the process. Ang inahimo na nga impeachment. We have that feeling. May ara kita sang nabatyagan siya ni kag napanilagan. It's just a matter of complying the process ang ginatawag ng impeachment trial of an impeachable official, just like right now, the Vice President.
Why? Kay ang sole power to try and decide ara sa Senado. Ang aton nga mga senador 24 tanan under our constitution amo ang maga-trial. They will constitute themselves as mga senador judges. No, not just senators, but as judges of the impeachment case against the Vice President. And they will convene as an impeachment court. So silang korte, silang huwes. So may prosecution, kag may depensa. In this case, ladies and gentlemen, sa ila pagkasenador, may ara sang ginatawag sila nga terminolohiya nga majority kag minority. Paano ginapili ang majority kag paano ginapili ang minority? Isa sa mga talaksanta kung sinong minoriya, sino ang mayoriya. Ang grupo sa mayoriya, mostly amo ini sila ang grupo nga nagapili sa ila sini nga miyembro sang mangin Senate President. Inaya pinakasimple naton sini nga paglaragway. Ang ara sa minoriya, amo ang nagahangkat, but they are short of the number required, which is 13. So they belong to the minority group. That's why may ara sila sa ginatawag nga minority leader. Sa Senado right now, we have 13 majority senators who supported 𝐿𝐚𝐭𝐡 became Senate President, electing 𝐋𝐈𝐕𝐄 as the impeachment court presiding officer. They belong to the majority. Inaya sa Senado. They themselves as senators, hindi as senator and judges. Sana sino ini? Si Erwin Gatchalian, Panfilo Ping Lacson, Vicente Soto III, Chis Escudero, Joel Villanueva, diba? Sila Makino, Risa Ontiveros, Kiko Pangilinan, Lito Lapid, the Tulfo brothers, ini sila, they belong to the majority. 13 of them. Because they were able to secure sang mas dako nga numero kaysa pihak ka grupo. Because there's such thing as minority and majority. Ang sa minority, 11 sila. Isang at large, 2 ang preso, 3. Amy Marcos, Cayetano Pia, Cayetano Alan Peter, si Mark kag si Camille Villars, si Robin Padilla, si Bongo. Diba? So, ini sila comprising the minority. 11 lang sila. Ina mga biyan sa settings, sa Senado, nga aton mga senador, they are functioning as legislators. In this case, they convene as an impeachment court, the Senate as an impeachment court, and senators as senator judges. They're no longer just senator and senators. Mangin huwes sila. So, hindi bala nga dapat kung mangin huwes ikaw, hambal sa isata ka amigo ng abogado, there no such thing as minority and majority in an impeachment court. They should show sang ginatawag nato sa nga impartiality. Maghambal ikaw nga impartial, sa ila sini nga mga ways, buta mo lang pang ginawi, ina includes sang ila sini nga mga pagpamangkot, not just to impeach sang isa ka witness, but to clarify matters for clarity purposes, para maintindihan sang mga nagapamati, kag maintindihan nila, kag maintindihan sa mga upod nila, nga mga senator judges. Duha na ang titulo nila, senator judges. So ang ila sini nga minority majority groupings should be set aside and pangibabawo nila ang pagka-impartial because they are already senator judges. Duha na ang functions nila. Senador pa, huwes na. So timay, huwes bala mahambal nga ay ari ko yas mayoriya. Ari ko ya sa ginaakusar
Ari ko ya sa tag-akusar, may huwes bilang hambal siya na, okay, the court is right now in session and your judge saying niya is belongs to the group of the accused or if not of the tawag nato sa gani, tag-akusar. Wala. Ang huwes nagapakita sang utmost impartiality sa iya nga mga hulag, sa iya nga mga utterances sa korte. Because that is given kung ikaw huwes. Dapat impartial, wala ikaw sa may ginaapinan, but ang ginaapinan mo lang is kamatuuran. Para mapagwa ang kamatuuran. Kung ang akusasyon matuod o kung hindi, ina mga biyan, nakadepende kung kaisa sa pagtimon kag pagiya sa mga huwes, sa mga tag-akusar, kag sa mga ginaakusar, upod ang ila nga mga witnesses. Ano ang nagpa-worry sa aton? The statement made by Senator Raffy Tulfo. Dire kita nakabatsyag sang pagka-worry. Buta man nun kabalaka. Why? Because during the early part of the proceedings kahapon sa trial, may mga nagkainabo-abi si Senator Padilla, nag-avail siya sa may manifestation. Each senator judge given lang sang 2 minutes. Questions na labot sa bata. Questions na buta malon sini, question mo abi lasted for 15 seconds. Buta malon sini, ang imo 2 minutes minus 15 seconds. Tikon 15 seconds na imo sini nga pala makutanon, you'll have at least 8 questions ang imo sini nga 2 minutes para sa clarificatory questions. Now, si Senator Robin Padilla nalabutan mga 5 minutos. Ha? So ginreklamo ni Senator Raffy Tulfo. Ang masakit sini kay no less than Senator Raffy Tulfo, and from his very mouth naghalin. Siya bakit kung kami sa majority, 2 minutos lang. Bakit kung sa minority, more than 2 minutes? Therefore, ladies and gentlemen, bisan palastikuhan mo itlog nila sini, gapang ibabaw gyapon ang ila pagkapolitiko and political groupings. Kung intindihon ta, kag amoy nang magpangibabaw, why, it's just a matter of formality, it's just a matter of compliance with the process sang impeachment, ang subong nga trial against the Vice President, human ang ila decision according to their grouping sa mayoriya kag minoriya. Kag kung sundon tang grouping sila sa minoriya kag mayoriya, kulang sila sa numero to impeach the Vice President. Ha? Ari, for clarity, para maklaruhan kita, here's the statement, utterances of Senator Raffy Tulfo yesterday sa iya sini nga manifestation nga sa baba niya mismo naghalin nga nagapangibabaw paghapon ang groupings to as far as minority and majority is concerned nga kuntani ini mga biyan bisan sa utterances lang wala nila inigin hambal because ina naga-define ng sa ila nga may naga-exist nga may minoriya kag mayoriya. Kag ang lining sang ila sini nga palamang kutanon, pwede naton sila mahambal nga ang mayoriya is for the conviction kag ang minorities for the acquittal because sang ila sini nga mga huyog. Ha? Sa previous sini nga mga nagkainabo sa Senado before they constituted themselves as senator judges and nag-convene ang Senado as an impeachment court. Diba? Ari mga biyan si Senator Raffy Tulfo. Mike, kay Senator Padilla, bakit pag sa kabila pinapayagan sila 5-10 minutes, bakit pag sa amin, sa majority, kinakat agad ni remind pagdating ng pagdating ng 2 minutes? I think nakakalata na kami. So dapat pag sinabing 2 minutes, 2 minutes. Pag sa amin sa majority, pag 2 minutes, pinipindot nito. 2-3 beses. Totoo yan. Pero pag sa minority, umaabot na ng 5 minutes, 10 minutes. At meron akong record yan. Pinapayagan. Why? So, dira lang. So, ini mga biyan nagapakita
what really nag-influence sa utok kag balatyagon sa iba naton sini mga senador, why ta pa gina-akusaran ng iban nga mga senador sini, is still their political groupings as to minority and majority. Kiti right now, kung sundon ta mga akusasyon, sang minoriya sa mayoriya kag sa mayoriya sa minoriya. Anong akusasyon sang mayoriya sa minorities, sa minority group? Ang minority group, mga DDS, die-hard Duterte supporters. Ang mayoriya, BBM senators, Botambalon, sila ang mga tuta sa Malacanang. Amo nang akusasyon ni Cayetano. Debla? So ano ini? Away sang Duterte kag Bongbong Marcos? Away sang minoriya kag mayoriya? O kon ini trial sang impeachment case against the Vice President? Because as senator judges, may nakaangot abi nga dash senator judges. May dash abi. Botamalo sini, they are not only functioning as senators, they are just being called senators because they were elected as senators, but they have other function as judges of impeachment court. Kag bilang huwes, they should display. Why kita naghambal nga pating balatyagon nila. Hindi kita kabasak balatyagon kagutok nila. But sa ila akto and utterances, they should display sa ginatawag naton utmost impartiality nang wala sang may makitaan ikaw tani nga biases except bias towards truth. In this case, may division karon niya mga judges gali. May minority kag majority. And that is political, tawag daton sa ni, segregation of two factions. So politika gihapon nga pangibabaw and amo ina ang aton ginakabalakan. Why? Because very, very blatant na ya. Ang inatawag nato sa ni nga political segregation among our senators nga bisan hindi na pagpadayunon ang hearing or trial sa kaso ni Duterte, ni VP Duterte, mabalaan na kung pila most likely ang buto sang ma-acquit kag para sa conviction. Sinong mabuto sa convictado, sinong mabuto sa ginatawag daton sa nga ano ganinang isa ka tropang Alex? Convictado kag tawag naton sa ni acquitted. That's it, ladies and gentlemen. Amo na ang aton sa nga nakitaan. We have never heard sang amo na nga mga statements during the Corona impeachment trial presided by Enrile and napunan sa mga lagting nga mga abogado. We have Joker Arroyo, we have Angara, at the time Ed Angara, we have Drilon, Tara pa man gani si Pangilinan, we have Miriam Defensor Santiago, we have Serafin Cuevas at the time representing the defense, sa kay Corona. We have so many lagting nga mga abogado coming from the prosecution headed at the time by former Congressman and 5th District Representative Neil Junjun Tupas, Sanday Attorney Moreno, Congressman Moreno, and so on and so forth. Damo. Why kita kabati sang amo ina nga segregation among our senator judges? Not this time. Nga makit-anta ang ila sini nga segregation. Makit-an na naton ang inatawag nga partiality by virtue of political segregation. Kay dapat wala sang minority kag majority among judges. Ang kinalain lang niya sa mga ordinary courts, isa lang yang huwes. Unlike in an impeachment, 24 huwes ta. Kay ti mga senador nga constituting themselves as senator judges and convening as an impeachment court. So, isa sa mga worry ta, we will be discussing that. I-discuss nato nini with a lawyer kung anong epekto ya sini as far as ang proceedings is concerned. Iya sa first article of impeachment pa lang, ladies and gentlemen. Now, ang isa pa gidari,
kung anong epekto sang ginatawag sining pag-contextualize sa mga utterances. Kaya ini nakitanta sa statement ni Attorney Matibag sa ginpamangkot siya ni Attorney Vinluan, parti siya man sini mga utterances with Attorney Sabio nga nag-viral subong. Sabi niya, let us put this in proper context. Maghambal kay ta context kung ano bala ang ginhalinan kung nga anahambal niya ini. Now, pertaining to the case, sa article of impeachment on grave threats tantamount to what we call as betrayal of public trust, which is an impeachable offense nga ginahaboy sa first article of impeachment nga gintalakay. Ang pamangkot sinis kon amo ina ang findings kag amo ina ang explanation ni Director Matibag, shall we put also and interpret in the proper context the statement of the Vice President nga anaater niya to? Amo ina ang gusto naton mahibalon from a lawyer. Ha? Kaya ari bala, pamatian ta ang interpellation and not interpellation, cross-examination made by Attorney Vinluan of the defense to Director Melvin Matibag of NBI. You may proceed to a similar question or move on to another topic. Yeah, I'll proceed with a similar question. Director, I am showing you a news article. This is Exhibit D-4-66 entitled, and I quote, Palace dismisses the stab rumors versus Marcos admin. So it was published quite recently, May 12, 2026. And for the sake of time, I will just read the first line thereof. Assisting counsel for the parties may approach. It says here, and I quote, Malacanang on Tuesday said it has not received any information about supposed destabilization efforts against President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. My question to you is this. Claire Castro speaks on behalf of PBBM, correct? Being the spokesperson, tama po, sir. And based on her statement in this news article, there has been no destabilization efforts against PBBM, at least as of this date, correct? Well, baka po dapat tingnan natin yung buong konteksto because under a security cluster, may pinag-uusapan po dyan. Maaaring ang tinitingnan niya na walang destabilization, there is no destabilization from the rank of men in uniforms. So that's it. Tingnan natin ang buong konteksto. So you need to contextualize. Ano bala ang ginhalinan kag basis? Maghambal ka i-contextualize, ano bala ang basis nga nakalabot, naka-arrive sa amo ina nga statement si 𝐒𝐄𝐍𝐶 Castro way back sang May 12, 2026 sa headline sang publication. Sa headline saying, Palace dismisses the stab rumors versus Marcos admin. Wala kuno sang destabilization plot against the Marcos administration. So ang Director Matibag, dapat i-conceptualize. Dapat ibutang sa insakto nga konteksto kung anong ginhalinan sini. Now, these are just questions na ginahang naton subong. Ang statement niya gin-utter sa Vice Presidente, dapat man bala naton i-contextualize kung nga nakalabot sa amo tong mga utterances nga may pagpamahog allegedly against the President, the First Lady, and the former Speaker. Dapat man bala naton nga hibaluon nga ang nahambal ato ka Vice Presidente haw. I-contextualize mo, basis. Buta man lang diskubrihon mo, kag hibaluon mo, anong basis niya nga aamuto ang iya nga nahambal haw. In saying about dapat nga intindihon ta sa konteksto kung nga anahambal ina ni 𝐒𝐶 Castro nga there's no Palace dismisses these stab rumors versus Marcos admin. You see? So mga bagay-bagay ini nga gusto naton maintindihan. Nga bagay-bagay nga naintindihan ko, ginapamangkot nyo man, pero gusto naton masabat from an expert. An expert who are saying is, ang abogado nga makapathag sinitanan sa konteksto nga may ara karon impeachment case against the Vice President and being tried before the Senate as an impeachment court. So, that's it, ladies and gentlemen. Maybe by tomorrow malabutan ta sa ato sa ring pag-discuss ini. Again, ginapathag ta lang
ang kon anong may ara sa mga bagay-bagay nga nanotisyahan naton. But again, this is our statement. As far as the alleged threat is concerned, wala inigin panginwala sang depensa. Bota malon ginako nila nga nahambal ini sang Vice Presidente. Ha? Wala sang may naghambal sini nga wala mahambal sang Vice Presidente. The defense, wala nila inigin deny, bota malon admitted. Question na lang subong is, kung ibutang nato sa konteksto, ini bala naga-constitute sang impeachable offense sang Vice Presidente. No questions about utterances. Nahambal sang Vice Presidente. We have a lengthy talk with the lawyer. Hopefully, basi maka-guest kita sa iya. Siling niyang pamatud-an lang kung tani dirais, kung nahambal sang Vice Presidente, ina kung wala. Nahambal sang Vice Presidente, that's it, amo na ng purpose sang appearances sa mga testigo. Tinga sila niya ginsalang mo padang kadamo-damo siya sang testigo, nga nabutang pa siya salang-alang sa iban nga pala mangkutanon, somehow is irrelevant to the question as to the authenticity of that recordings. Tinga ganing hambal niya, tani, why na lang ginsalang ang iban nga mga witnesses because gusto mo lang ipamatud-an nga na-authenticate ina nga recordings and really na nga recordings ang faithful transcription sang kon anong faithful recordings and transcription gin-transcribe mo into words written nga faithful reproduction and transcription ina. And that's it. Pero sa pagsalang sa madamo nga mga witnesses, tamo na butang salang-alang at the time ang NBI agent to si Kalilong. Na butang sa alang-alang si Matibag. Of these questions nga somehow ka-irrelevant na ang pag-insyende sang na istorya nato ni abogado, ka-irrelevant na siya sa authentication sang existence sang recordings sa mga utterances sa Vice Presidente. Amo lang ang gusto nila pamatudan. Kag dapat kung tani sila niya, nagpurso sila sa punto nga kon bala ini impeachable offense based on citations, ara da ang mga previous and basis sa mga nauna sila mga impeachment cases. Ara da sila niya ang mga promulgated cases similar to that. Ara da sila niya mga iskra or the Supreme Court reports annotated. Ara da mga kaso with GR numbers nga ara man lang da online, ara man lang da sa libro nga pwede mabasa. Sila niya ti mga irrelevant ini nga mga pamangkot that destroys the credibility of the testimony of the witnesses. Again, this is not about the witnesses. This is about their testimonies. And that's the point discussed. And we're able to solicit. Pero para sa kasayran ninyo, we'll take that from lawyers mismo or lawyer para ma-discuss na to nini. Anong epekto yun sini? Remember, may tsimpo pa ang depensa sa pag-present sa ila sa mga witnesses because anong ginadrive subong Tony, na-discuss na to with Attorney Tirol kahapon. Anong gusto nga, kag-direksyon niya ginadrive sa subong sang depensa? Gusto nila i-drive, number one, nga paghingabot ini kay VP Sara. Number one, with Director Matibag's statement. Of all the allegations, may allegation ng Vice President sa mga corruptions nga nagkinabo. Threat sa iya man sila nga kaugalingon kag pamilya. Nga ang threat lang, utterances niya nga threat against the President, the First Lady, and the former Speaker lang ang iniimbestigaran. See? So in short, nag-handpick lang, nagpili lang ang NBI. And it seemed, nga ang ginpili lang, against iya sa Vice Presidente, even though ginhambal niya may threat sa iya, di ba? Kag sa iya pamilya, tapos ang utterances about corruption sa flood control, waya giniimbestigaran sa NBI. So therefore, masulod sa pinsarta, kumon niya pag-insyendeta, circumstansya malang matuod, pero tuod, no? So these are the things nga ginaduso nila. Number 2, katropang Alex, ining trial kag mini trial.
ng statement ni Congresswoman 𝐿𝐴₍ ini mga abyan, sa pag-intindi naton kapag sum up, this could be used by the defense to question before the Supreme Court. Ha? Ang ini nga statement, kag ang conflicting statement, mismo sang lead prosecutor nga si Congresswoman 𝐿𝐴₍. So, mas mayugid nga malawig chimpota para mag-discuss ini, para masanagan gid kita. Sa kay Ma'am Mary Ricabar, good morning gid and thank you for listening. There is XFM 100.7 Iloilo. Good morning gid ma'am ha. Kag sa kay Franz Bracamonte Pareño, good morning sa katropan Josil. Greet ko lang si Marlene Idhan Pareño, kag Bracamonte, Bernaldez, Idhan, kag Bacayo families listening live. There is a Navais, Mandurriao. Why nagaling ta tiyempo sa ato sa ring nga pagparaga dis turbo time, turbo dietary supplement for men. 30 minutes before ang loving mag-turbo dietary supplement for men. Ano ganing pizza subong 23, no? Sa ano gani fiesta sa Molo District, katropang Ira, katropang Alex, July 26, 25. Those 26, no? Fiesta sa distrito sa Molo. Sino gani ABC President? Si Kap Papato Kim Singli. Kap boss sa aton barangay da may binayli man tada. Dahil sa barangay katropa kapiyan sa Molo Plaza. Good morning ida sa managapangapir. Ha? So ay natatsyempo sa ato sining nga pagparagad. Again, turbo dietary supplement for men, mabakal sa suki nyo, mabutika kag pharmacy, malapit sa inyo lugar kag sa clinic sa Yes to Health Wellness Center, ada sa Yulo Street, atubang sa Midtown Hotel sa Iloilo City proper, may libre nga konsultasyon. Before we end, happy birthday sa kay Cap Jonas Biliosilio, na Chief of Staff of Mayor Raisa Treñas. Birthday Galisubong, sir! Happy birthday. Hindi ko na paggamito ng tinaganing katrupang miyante. Lagi kita da. And it's just our expression dari kapa. Sa dari sa XFM. Sa kay Cap Jonas Biliosilio, happy birthday. May you have many more birthdays in the years to come. Sa technical side, upunta si katropang Alex Saspa. Para sa XFM 100.7 Iloilo, ako naman si katropang Josil Banyas. XFM News. XFM. Mga